Akea. Ma iai raom, ti rang photocopy. Kam na bane ni mauri taan tei. I a butimwaea ngkami nakon ara kauoua n itera nakon ara maungatabu nakon te tai aio. Imwain ae ti na waaki ao teuana te katanoata mairouia kaain te aobiti. Ti a bubutingkami taan tei ngkana arona bwa kam tia n taetae, kam ururinga n tiringami i mic ibukin nakoraoin naba te rawerawe are e nako ngkai n te rana are te live streaming ke kanga tao te YouTube, te Facebook are a karaoia kaain te aobiti. Kam rarabwa. Ti a nakon ara bwai are imwina, Kiraka. Te kaoti. Ngaia, iaon ami order paper ao kam noria, iai te kaoti. Iai tenua mwaitin ara kaoti are ti na rinanon te bong aio. Ao te moan kaoti are e wene iaon te order paper e na tabekaki iroun te tia tei mai Makin, Mrs Marina Sim. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ao te bwanaa moa ni kamauri nakoimi riki kaain abau ae Makin inanon aoan te bwakantaai aio n taabo are kam bane ni mena iai. Reitaki ma ngkami Speaker ao raou n tia tei inanon te Maneaba ni Maungatabu n te tai aio. Kam na bane ni mauri. Ao I kukurei te Speaker n raana arei n wareka te motion namba 1 ae kangai taekana bwa te Maneaba aei e butia te tautaeka bwa e nora riain karaoan te kamatebwai iaon karekean aia kaintekateka aine, te reserve seat, nakon Maneaba ni Maungatabu. Te Madam Speaker, I a kaitaua moa te Maneaba ni Maungatabu aio ni karekean ngaira ara waaki ni kataneiai aine iaon Kiribati iaon te nakoa ae te tia tei. Kam bati n rabwa taani babaronga kanoan te kataneiai aio bwa a mwaiti karara aika reke inanon te kataneiai aei ao ti n uai. Ti a tauraoi ngkai n riki man angarara nakon te ririne ae na roko. Madam Speaker, I a kawenea bwa te bwanaa ni kaoriori ao ni bubuti nakon te tautaeka aio ngkana e kona ni karekea te raka ni kaintekateka ibukira ngaira ainen abamwakoro ni Kiribati ngkai ti a boni kona au kotara n te tai aei. E kakoauaki Madam Speaker bwa n arou ngai n au abamwakoro ae Makin ao uoua ana kaintekateka ang. Ma I a butia te tautaeka ngkana e kona riki ni karina teuana te kaintekateka. Iai naba abamwakoro tao tenua ana kaintekateka ke ana abamwakoro. Ao I a bubuti ngkana e kona n reserve teuana ibukiia aine ke te kaintekateka aei. N aron tao te kabotau Madam Speaker, n te Cook Islands ke, ao e a reke naba irouia te aeka ni kaintekateka aio. Samoa, sorry, eng, tiaki Cook Island bwa Samoa, ke Samoa, e a reke irouna te ikara aio, te kaintekateka ae kakin aio, ae ngaia ti a bubuti nakon te tautaeka n te tai aei. Ao e aera bwa e na aki konaki naba iroun te tautaeka. Madam Speaker, ngkana iai naba ngkana arona bwa e reke bwa te tia tei te aine ao kaain am kaawa aika aine n na bon akea naba aia kanganga n are tao nakoim ao a aikoa angama n tibwai nako aia kanganga nakoim bwa ai bon raom n aine ke. Madam Speaker, ike a botaki iai bwanaa aika te beti, te tena, te areto, te moani bwanaa, ao e na nang tang raoi te bwanaa. Ko bati n rabwa Madam Speaker. Ao ngkai e a tia ni mena kaoti te kaitara n aron are iaon te order paper, ao I a kanakoa nakon te tautaeka ibukin kaekaana. Ngaia, ti a butiia te tia tei mai Betio, Mrs Neitara Ubanaba. E nakoim tia tei kaekakin te kaoti aio. E a mauri Madam Speaker, kaain ara auti n tei ake ti a manga tauraoi n te bwakantaai aei. Te bwanaa ni kamauri nakoimi, kam na bane riki ni mauri. Aio, I kukurei ngai man ana itera te tautaeka ni butimwaea te kaoti aio i aan noran riaina aikai. Ao ti kakoaua bwa te aine boni ngaia te rabwata ae marurung naba i nanon te mwenga. Ao mwaiti naba tabena aika a kona ni katabeaki iai inanon mwengana. Ti kakoaua bwa te tabo are te botaki are e botaki te aba iai ao iai te aine ae korakora bwanaana, ao ti kakoaua bwa e na karaoi man barongaki raoi aron tera, te mwenga. Ao ti kakoaua n ana tabeka te tia tabeka te kaoti bwa e kaotia bwa te aine a na bon riai n anganaki tera, aia kaintekateka bwa e na bon riai bwa a na riai naba n rin nako n te nakoa ae aekakina aei. Ngaira man ara itera te tautaeka ao ti butimwaea te kaoti aio. Ko rabwa Madam Speaker. Ao ngaia bon rinanoaki te kaoti, ao N na kanakoa ngkanne te tai ni maroro nakoimi taan tei iaon te kaoti aio. E nakoim te tia tei mai Beru, Mrs Kamakin Kaburoro. Ko rabwa Madam Speaker, ao I a kauatoa riki te bwanaa ni kamauri nakoira aine inanon te tai aei, ao riki man au abamwakoro naba bwanaaia ni kamauri. Ao kam na bane ni mauri. I anga naba bwanaau ni boutoka te kaoti are e a tia ni bwabu mairoun te tia tei ae karineaki mai Makin, ibukin ana bubuti bwa e butiia te tautaeka aei bwa e na kona ni karekea ana kaintekateka te aine nakon te mwaneaba ni maungatabu. Te Speaker ae ko karineaki, I boutoka te kaoti aei bwa tera ngke arona bwa e reke ana kaintekateka teuana te aine iaon abamwakoro ni kabane, bwa e aonga naba n buokan iango ma tao taan tei mwaane ngkana arona bwa iai man aia abamwakoro, ao I bubuti bwa I boutoka te kaoti are e tabekaki. Ko rabwa te Speaker, ao I boutoka te kaoti. Ao ti a kanakoa nakon te leader n te kaitara, te tia tei mai Betio, Mrs Aruea Kaintikuaba, nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ao I kakaitau nakon te motion are e tabekaki n te Auti ni Maungatabu n te tai aio. Madam Speaker, I karautaeka n te tai moa aio, ao I aki moa boraoi n iango ma te motion ae tabekaki n te tai aio te Madam Speaker. Ngaia are I aki moa boutokaia n te tai aio Madam Speaker. I aan bukina ae e riai naba. Ko rabwa Madam Speaker. Aikai bukina tabeua are N na kona ni maroroakin ao ni kaotia man au itera ngai ae te aine. Ti kakaitau nakon te naan programs ni kabane ibukin boutokakiia aine, kamanoakiia aine. I taku bwa a nangi ni mwaiti buokara ngaira aine ake ti teimatoa n tangiroai, ke? Ao ti karabwarabwa ma ti kakaitau ibukin te aki kakaokoroaki are ti teimatoa ngaira n takaruaia n taai nako ngaira te rabwata n aine. N te tai aio, ao N na bubuti bwa ti a tabeka te motion, te motion aio e a kaotia iai bwa ti nang kaokoroaki ma te mwaane. Ngaia are I kabwarabure nakon te motion aio ao ti na bubuti bwa tera ngke ti nora ara itera ngaira aine, ke? Ti konabwai, ti marurung, ti aintoa, ti tebo arora ma te mwaane. Ngkana ti a bubuti n te tai aio te motion aio bwa e nang reserve ana seat ke ana kaintekateka te aine, ti a bwaka ia n ara tangiroa aika a nangi ni mwaiti kurikuri ibukin katiteboakira. Ti na aki kakaokoroaki. Bwa ti a kaokoroaki ngaira aine. Ti aera ti a kaokoroaki, ti aki karinaki n arei. E aera bwa ti aki kangaiakinaki, ke? Te tai aio ti na kamatoatoaira ngaira aine. Ti na aki bubuti ibukin te bwai ae na tauraoi ibukira. Ti na bubuti bwa ti na boutokaaki ao ti na uneakinna. Ngaia are n au itera moa n te tai aio, N na bubuti ao ti na kaintoaira ngaira aine. Bwa aine ngaira ti matoatoa ao ti korakora. Ao ti kona ni katea te katoto, Madam Speaker. Teuana, ti kona n noriia ara aine ngkai aika a mena n te Auti n Tei, ke? A riki bwa taan tei, a kanga n riki bwa taan tei? A bubuti ibukin te seat ae teuana bwa te reserve seat ibukin aia rabwata ae te aine. Ke ti kanga n tekateka ngaira ngkai n te tai aio, ngaira aine? Ti bubuti ibukin te seat, te kaintekateka bwa ti na kaokoroaki ma mwaane. E aera bwa ti na aki kona n anai aia kaintekateka mwaane ake tao tenua man te abamwakoro n aron Tarawa Ieta, ke? PTC, iraua te kaintekateka man abamwakoro akanne? Ti na bubuti bwa e na katauraoaki te kaintekateka teuana ibukira? Ti na aki. Ngkana ti kaungai nanora man te tai aio bwa ti na kaota bwanaan te aine, ti na mwakuria bwa ti na anai kaintekateka aikai. Ao ti na aki mwakuria bwa ti na bubuti bwa e na katauraoaki ara kaintekateka n anaakin te aonikai iroun te mwaane. Ke? Bwa ngkana te mwaane e takarua ni kangai, ao ngaira naba ti kainnanoa ara kaintekateka tao iraua riki irarikina, ke? Ti a bubuti te katitebooaki. Ao I nanokawaki, ao I kakaitau n te motion aio, ke? Bwa e na riki iai ara tai n taetae ao ni kaoti bwanaara ngaira aine bwa tera arora ngaira aine. Ngaia are au bubuti n te tai aio, I aki boraoi n iango ma te motion aio. Ao I bubuti, I aki moa boutokaia i aan aikai ibukina, ke? Ao tao e a iti bwa e a bwabwaki te tai ni maroro akinaki, a mwaiti kurikuri bwa aia ti kona ni karaoia ngaira aine ae a aki kona n roko naba mwaane n aron ara mwakuri. Bwa ngaira aine ti boni kaokoro ma mwaane. Ngaira taan tibwa matu. Ti tarai aroia, aron ara mwengara. Ao taan moan uti, ti bon rangi ni korakora. Taan tobwa, ti nora te bareka ae uarereke ni karokoa ae bubura ke aei. Ti kaitiaki bareka akanne. Ao e aera bwa ti na takarua n te tai aio n te Ana Auti ni Maungatabu Kiribati bwa ti na kangai? Ti a bubutia te tautaeka aio bwa e na nora riaina ao e na reserve ara kaintekateka bwa ti na uneakina te kaintekateka anne. Ao ti na kaungaki aine bwa ngaia e tatauraoi ara kaintekateka, ngkana ti aki nano iai, ti a bon aorira, e aoria te kaintekateka arei. Ao ngaia e a reserve te kaintekateka arei, akea ae nang anga arana. An mena naba ngke bwa ko nang nako bwa ngaia e bon iai ana kaintekateka te aine. Ti a bwaka ia ngaira aine ngkanne, ke? E tia anne, ma e raoiroi, e bon nakon ana iango temanna ma temanna. Ma ngai moa n au itera aio, ao N na bubuti bwa e totokoa moa te motion aio. I aki boraoi n iango ma ngaia bwa I boni kaotai bwa ngai te aine ae i aan te aoibonabwai. Tiaki te mwaane ae kona n tokanikai i aou. Ngai naba I kona ni campaign ao n uneaki ma ngaia. I kona n tokanikai i aon te mwaane. I kona n anai ana kaintekateka, ana tenua ana kaintekateka te mwaane, ao ti kaungaki ngkai, ao ti kaungaira ngaira aine bwa ti na kaoti bwanaara. E aera bwa ti na aki mwakuria te tenua ni kaintekateka ke te uoua ni kaintekateka arei? Ti na bubuti bwa e na kamenaki ara kaintekateka n raka bwa ti na kaokoroira ma mwaane. Ngaia are I a bubuti n te tai arei, I kabwara bure n te tai aio nakon raou n te tia tei ae karineaki mai Makin are e nang tamaroa ana motion are e tabekia n te tai aio. Ke, man te tai aio, I nora riaina man au itera, ao I a bubuti, I a aki moa, I a totokoa moa te motion aio. Ko rabwa Madam Speaker, ao taan tei ae kam karineaki ni kabane. Ngaia, te leader n te tautaeka. I a kanakoa nakoim. Ao n tamaroan te tawanou aio, ao bon te bwanaa moa ni kamauri riki. Ngkai ti ataia bwa ti a tia n nakon, ti nakon amwarake ni karekei marekera. Ao ti ataia ngkai bwa ti a manga oki rikaaki ma ara iango aika kanga a rin angira teutana ma kanoan ara iango aika a tamaroa. Te bwanaa ni kamauri nakoim te Speaker, ao ngaira taan tei aika ti bane ni boboto n aine n aon te tawanou aio. Man bwanaan ami tautaeka, kam na bane ni mauri n te tawanou aio. E koaua ti karabwarabwa n aron noran tamaroan te motion are e a tia n tabekaki n te tai aio, are e bon tabekaki man te kaitara. Are e tabekaki man te kaitara, ao ti karabwarabwa nakon kaain ara tautaeka are a tia ni kataia n nora riain te motion aio, ao a tia n anga aia boutoka. Ao kanga n aron are e bon tatannako aron te tibwatibwa ma aron te iango. Ao ti karabwarabwa naba nakon bon aia rita kaain te kaitara are ngaia are bon totokoa naba te motion n te tai aio. Ao I taku bwa bon akanne baika a na kona ni kaoti n waakin te auti n tei. Ma ti karabwarabwa bwa ngaira man ara itera te tautaeka, ti taku bwa te kaoti aio bon te kabanea n tamaroa. Ao ti nora riaina n te tai aio, ao ti ataia bwa ana motion ke ana kaoti te tia tei ae karineaki mai Makin ae Nei Marina. Ao I taku bwa e aki kataia ni butiia te tautaeka. Bwa te tautaeka e a kaman nora riaina. Ke? E a kaman nora riaina ao e ngaia ae ngkana ti noria, ngke e aki kaman nora riain ao tobwakin te motion aio te tautaeka, ao I taku bwa kam na kakoaua bwa e na aki tekateka te aine ae ara Speaker inanon te auti n tei. Kam na aki noria ara taan tei aika taan tei aine man abamwakoro aika kakaokoro. Ma I taku bwa ngkana ti kabwaranakoa n te tai aio man ara itera ngaira kaain te tautaeka, ao e a kaman butimwaea ao n noria ao ni karin nakoia aine. Ma I taku bwa ngkana ti katamaroa riki ao ni kabukabuka aron ana nonori ao ana bubuti n uota ana kaoti aio te tia tei mai Makin, ao e kataia ni kakaea arona man ana abamwakoro bwa tera ngke e kona ni karinrakeaki bwa e na bon anganaki te special seat are bon ti ibukiia aine man te abamwakoro teuana ma teuana. I taku bwa te bwai ae ti nang noria n tai aio bwa e aki bubuti te tia tei mai Makin bwa e na reke ana kaintekateka inanon te auti n tei. Ma e bubuti te tia tei mai Makin bwa e na kona n reke are inanon tain te kauaba n rinerine n abamwakoro mai Makin nako Arorae. Ao I taku bwa e na bon riai are e kawenea bwa ana bubuti, e na riai n reke te kaintekateka anne irouna ae bon ti ibukiia aine are e na kona n raana n ira te compete. Are kanga e katerea iai bwa ngkana woman e na anga arana te tia tei te kaintekateka mai Makin, temanna te mwaane ao temanna te aine. Ma I taku bwa anne e a kaman butimwaea te tautaeka ma ngaira n ara nonori n te tai aio n ae tabekia Makin. I taku bwa anne ti tuai roko iai are I bon kaonotakin are bon ti te aine. Ke? Ma te bwai ae ti noria ao ti karinnakoingkami iai aine n te tai aio, kam uki n rin nako man ami abamwakoro. Ao ti angan te motinnano ao te motikitaeka bon kaain ami abamwakoro. Ngkana e taku ami abamwakoro bwa e na rineingkami aine bwa e a tia n nora korakoram bwa ko na tekateka n te kaintekateka, e aera ngaira te tautaeka bwa ti na totokoiko? Ao anne am tabo te aine man am abamwakoro. Kamarurungko ao mwakuri korakora. Ao ngaira te tautaeka ti a kaman butimwaiko. Ao akea totokoam. Te kaintekateka ngkana ko rin mai ikai bwa ngkana e a karina naba bwa e a bo te rinerine man tao au abamwakoro ae TUC. Ao ngke e a waaki te waaki n rinerine ao akea ae kabaeia araia. Ngaia tao niman aine ao niman mwaane. Ma ngke e a tebe nako te rinerine ao ngaia a bon reke naba aine ni kabane. Ngaia are I taku bwa tiaki ana kaintekateka te tautaeka. Tiaki ana kaintekateka natin Kiribati. Ko tekateka ikai bwa ko rin. Ngaia are ngkana e rineiko bwa te aine, ai bon te aine naba ni kabane. Ngkana e rineiko bwa te mwaane, ai bon te mwaane naba ni kabane. Ngaia are I taku bwa tariu aika taan tei aika kam karineaki, man bwanaan ami tautaeka aio e a kaman karinnakoingkami inanon te waaki. Ao kam kakawaki n taai nako. Ke ao akea totokoan ami waaki n taai nako. Bwa ti kakoaua bwa ngaira, ti kakoaua bwa inanon te utu ao n taabo nako ao n te mwenga, atun te mwenga te mwaane. Ma e taku te taeka bwa ngkana akea te aine inanon te mwenga, akea bwa e aranaki te mwenga anne. E aranaki te mwenga anne bwa te mwenga ni kananokawaki. Te aine ngaia bwa e aranaki n te waaki. Ao anne ami tautaeka aio e a waaki ma ngaia. Kam kamenaki inanon te waaki ao te iango. Ao e a kam katekatekaki naba n te tai aio. E aera bwa e aki kangai te tautaeka? Ao e na karaoaki n ningai ana auti ni kataneiai te Auti ni Maungatabu ibukiia mwaane? E aera ngkai e aki karaoa anne ami tautaeka? Ao e aera ngkai e a boutoka waakinakin ami bong n te tai aio? Ai iraua ami tai ni waakina ami waaki aio ae aine n ami bong ni kataneiai ibukin te kan riki n tia tei? Ngaia are I boutoka te kaoti aio ao n na nang au karabwarabwa ao n na nang taekina are te tautaeka e a kaman karinnakoingkami n te waaki. Man te tai moa aio are ibukin uneakinakin te kaintekateka are bon te tekateka inanon te auti n tei bwa e nang bon riki ae bon aia kaintekateka aine bwa ngaia ngkana arona bwa e a kangai, angaun taan tei. Nanona ngkanne ko tuangai ngkanne are ko tabeka te kaoti bwa ngkana angaun taan tei, uangaun aine, uangaun mwaane. Are I taku bwa e kaokoro naba te korakora bwa mwaane taani korakora raoi akana irouia ma aine taani kabukabuka ao taani bwena ao taani kaboiarara te waaki. Madam Speaker, I rang boutoka te kaoti aio ma N na kakaewe nakoia aine bwa a na boni mwakuri man aia abamwakoro aika kakaokoro. n uneakini aia kaintekateka anne bwa a na kona n rin nakon te auti n tei. Ma e na aki uneakina te kaintekateka aika ti tekateka iai aio, bwa aio te kaintekateka ae tiaki oin ara kaintekateka, bwa ara kaintekateka man ara abamwakoro. Man au maroro aikai, Madam Speaker, ao I a kawenea bwanaau n iraorao nakoia kaain te kaitara ao ni kaotia bwa ti a kaman mwanengkami. Tai arana ami tautaeka bwa e aki mwanea ami kaoti aio, e a kaman mwanengkami. Ao I tabekia n tai aio ma te nano ae kukurei ao ni kamoamoa nakoia ara aine bwa ti butimwaeingkami ao ni kaman kariningkami n te waaki. Ao I boutoka te kaoti aio n arona moa are I a tia ni kabwarabwara iai, are tiaki ibukin te kaintekateka aikai, ma ni bon uneakinan ami kaintekateka n ami abamwakoro. Madam Speaker, ko rabwa, ao I toki ikai. Aia, tia tei mai Tarawa Ieta, Mrs Tabena Korere, e nakoim te tia tei. Koaua te Speaker ae ko karineaki, man ana taratara te Tarawa Ieta n te tai aio, ao e totokoa naba te kaoti aio. Ibukini totokoakina n te tai aei, ao I boutoka are teina are ngkai. Bwa irou, ao ti tebo bwa ti boni kamangorira iai ngaira aine. Ti uotira rikaaki bwa ti tangiria bwa ti na anganaki te bwai ae ti tangiria, ae ti na kaokoroaki iai ngaira ma mwaane. Ao I nang boutoka are e a tia n taekinaki mai mwaina are ti aki tangira te kakaokoroaki i marenara ma mwaane. Ngkai ti bon tatakaruaea bwanaara are ti tatangiria bwa ti na kaboraoaki. Ai ngaia are N na nonoria, I taku naba bwa ti tebo, ti boni kamangorira iai ngkana ti nang anganaki te kaintekateka ae reserved ibukira n akiira buakon te rana are te kauaba. Ao ai tera bonganan ara reirei ae ti na nako mai ni karaoi aikai, ae ngaia ae ti kaungaki iai bwa ti na bon rabakau taian anga ni campaign man rana riki inanon te waaki n tautaeka. Ao I taku bwa ngkai ti anganaki te reirei aikai, ao e a nangi ribu inanora bwa ti a nang tangiria ni kan ra, ni kan karaoi taian tikiniki aikai, ao e aera ti nangi manga anganaki te kaintekateka ae kaokoro. Ai ngaia are n te tai aio moa, ao I taku bwa I aki boutoka te kaoti aio n noran riaina are I taku bwa ti na bon riai ni karekei ara kaintekateka n oin korakorara are ti na noraki iai bwa ngaia ti bon ra, ti bon kona ni karaoa are e karaoia te mwaane. Tao ti ngaia anne Speaker, ao ko rang bati n rabwa. Nakoim tia tei mai Beru, Mrs Kamakin Kaburoro. Ko rabwa Madam Speaker. E a riai bwa tao e bon mai ikekei ae ti ongo ngkai ao e a tia ni moa man te itera are teuana ao arei. Ao tao naakai are a aki boutoka te kaoti are e taekinaki. Ao ngkana arona bwa tao e pass, ao tao kanga tera, bon te taetae ni man kanga are te Madam Speaker, N na kabwara bure bwa tao a aikoa anganaki naakai bwa tao a na kakaea aia aine ae taan ra. Ngkana arona bwa e pass n te auti. Ao ngkoe te taetae ni man kanga are, e rabwa te Speaker. Te tia tei mai Tabiteuea Meang, Mrs Nukuea Kamoamoa. Ngaia, mauri Madam Speaker, ao e rabwa. Ngaia, I bon kawena naba are boutoka te mena are i aan are a na butimwaeaki aia kaintekateka aine. I aan are a na bon tibita aine i bon irouia, n uneakina aia kaintekateka arei. Kanga ngai n otau aei are A bon noria mwaane ao aine a na bon uneakina aia kan tekateka arei. I aan are ngai boutokaana irou n te kan tekateka are e na reke irouia aine bwa a na bon rabakaua. Manga bon aine a bon rabakau ngkana iai kainnanoia ke raia, ao a na bon rabakau ni kawariia raoia are a ataia bwa ngaia are a tei ibukiia. Bwa a na bon nako n tuangiia tao tera kanga kainnanoia. Bwa a bon aki kona ni kawara ae te mwaane. Kanga tao n anga aika a bon kaineti ma ngaia ae te aine. Ai kanga anne ngaia ae I boutoka iai te kaoti are e na bon karekeaki ana legislature ana kan tekateka te aine. Ao e rabwa Speaker. Te tia tei mai Arorae, Mrs Riteta Mentoa, e nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ti a kamaurira riki inanon te bwakantaai aei. Kam na bane ni mauri n aran ara Uea are Iesu Kristo. Boutokaan te kaoti, ke te kaoti ae mena i matara n te tai aei. Ao I boutoka ana maroro te tia tei mai PTC. Ni bukina aikai bwa ti bon riai ngaira aika aine n uneaki ke ni kamarurungira ni mwakuri korakora ngkana ti tangiria bwa e na iai ara kaintekateka. Ao I totokoa te kaoti arei. E rabwa Speaker. Kanga n au taratara I bon akea katea baina bwa e kan maroro iaon te kaoti ae kakawaki aio. Ngaia are n te tai aei ao N nang kainako te tai nakon te tia tei mai Makin bwa e na sum up ana kaoti aio. E rabwa. Ngaia ko rabwa Madam Speaker, ao I a bon nang kaitau riki nakoia taan maroro ake a tia ni boutoka kanoan are I a tia n tabekia bwa au kaoti riki nakon te tautaeka, ao taan maroro ake a tia ni kariaia te boutoka nakon te kaoti aio. Ao riki naba nakoia taan totoko, kam rabwa naba n aron ami kamataata ma ami kabwarabwara inanon te kanga aron arora ngaira n aki kabwakaki. I kakoaua bwa te kanoan are I bon tia ni maroroakinna n te moan tai are te karekean te kaintekateka aio, ti nang kamenena ngaira aine aika ti a tia ni kataneiai aekaki aikai bwa ti nang kaaina man riki bwa kaain te Auti ni Maungatabu ngkana arona bwa e rinanona te tautaeka te kaoti ae ngaia are karekean te kaintekateka teuana ibukira ngaira aine. N aron are I taekinna n au kabanea n taetae nakoim Madam Speaker are I kangai bwa ike e tang te bwanaa n aine ao ni mwaane inanon te auti ao e na tang raoi te bwanaa. Ao I nang kaitau Madam Speaker nakoia taan boutoka te kaoti ao e bati naba. Ngaia. Ngkai e a tia n sum up ana kaoti te tia tei mai Makin, ao ti na kanakoa te kaotinano iaon te kaoti ae kakawaki aio. N taekana ae kangai bwa te mwaneaba aei e butiia te tautaeka bwa e nora riain karaoan te kamatebwai iaon karekean aia kaintekateka aine ke te reserved seat nakon te Mwaneaba ni Maungatabu. Ake a nano n te kaoti aio a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Tiaki. Division, Madam Speaker. Ngaia, ao ngkai a bubuti te division taan tei, ao te kiraka. Honourable Aruea Kaintikuaba. Honourable Kairau-Bauea Tune. Honourable Toromita Kokoria. Honourable Santaake Iokiri. Eng. Honourable Margaret Tabuaka. Eng. Honourable Rates Sabe. Eng. Honourable Taterein Emta. Eng. Honourable Teateiti Ritang. Eng. Honourable Tekabwi Emta. Eng. Honourable Titiria Toto Kobano. Eng. Honourable Terua Matire. Eng. Honourable Veronica Terikana. Eng. Honourable Tenangtaake Ritimati. Tiaki. Honourable Urita Rakunene. Tiaki. Honourable Kore Rose. Tiaki. Honourable Tebeka Tanre. Eng. Honourable Kanoaba Mweita. Tiaki. Honourable Tenanoia Berenato. Tiaki. Honourable Tabena Korere. Tiaki. Honourable Tatiria Tebakauareke Buraing. Eng. Honourable Taomarie Tetaburi. Eng. Honourable Tara Ubanabe. Eng. Honourable Kamakini Kaburoro. Eng. Honourable Nuea Kamoamoa. Eng. Honourable Mimitong Boubou. Eng. Honourable Ioteaba Mouata. Eng. Honourable Ariteta Mouata Mantoa. Tiaki. Honourable Meme Ioane. Eng. Honourable Urita Rakinang. Tiaki. Honourable Beretati Tire. Eng. Honourable Teburaieta Katokabe. Tiaki. Honourable Kinaua Katokabe. Absent. Honourable Bunang Rubenteis. Tiaki. Honourable Abitaka Takau Buraua. Eng. Honourable Karo Buiona. Tiaki. Honourable Rutes Matanterawa. Tiaki. Honourable Marina Sim. Eng. Honourable Raieta Biketaaki. Eng. Honourable Temenai Tearoba. Absent. Honourable Ataniman Kareke. Eng. Honourable Toreka Mika. Tiaki. Honourable Tokaniman Tam. Absent. Ngaia imwin ami kaotinano ao aikai ngkanne imwina. Honourable Kaintikuaba, Honourable Aruea Kaintikuaba, tiaki. Kairao Ribewea Tune, eng. Honourable Toromita Kokoria, eng. Honourable Tiantake Iokiri, eng. Margaret Tabuaka, eng. Honourable Rates Abe, tiaki. Taterein Emta, eng. Teatati Ritang, eng. Tekaboi Emta, eng. Tetiria Toto Kobano, eng. Teruia Matire, eng. Veronica Tirikawa. Eng. Tenanita Kiritimati, tiaki. Ureta Rakunene, tiaki. Nei Kone Rose, tiaki. Tebaka Tanre, eng. Kanoaba Meita, tiaki. Tenanoia Berenato, tiaki. Tabena Korere, tiaki. Tatinea Tebakauareke Buraing, eng. Taomerie Tetaburi, eng. Tara Ubanaba, eng. Kamakin Kaburoro, eng. Nuea Kamoamoa, eng. Mimitong Boubou, eng. Iotiana Mouata Moanibong, eng. Ariteta Mentoa, tiaki. Meme Max, Meme Ioane, eng. Urita Rakenang, tiaki. Bereta Tirae, eng. Teburaieta Katokaaba, tiaki. Bunang Ruben Teiti, tiaki. Abiteka Takau Buraua, tiaki. Karo Buiona, tiaki. Ruteti Matanterawa, tiaki. Marina Tim, eng. Raieta Biketake, eng. Temenai Tearoba, abstain. Atanimen Kareke, eng. Toreka Mika, tiaki. Iai ae meti arana? Akea. Ngaia are n te tai aio, ake a boutoka te kaoti, 23. Ake a aki boutoka te kaoti, 16, ao ae abstain, temanna. E roko ana karautaeka te tia tei mai Banaba, Nei Tokanimen, bwa e aoraki moa n te tai aio. Ngaia are n te tai aio, ao e a boutokaaki te kaoti. Ngaia, ti a nakon ara motion, ara kaoti are imwina, are e na tabekaki iroun te tia tei mai Tarawa Teinainano, Mrs Temenai Tearoba, e nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, bwanaan riki bwa TUC ni kamauringkami raou n te bwakantaai aei, kam na bane ni mauri. Ao aio ngkanne te motion ae N na warekia nakoimi raou n tei bwa ti na bane n angan rinanoia ibukin te bwakantaai aei. Ae kangai taekana. E butiaki te tautaeka aio bwa e na kona ni kakaea angan totokoan te anua ni kabanetai irouia mwaane n aron te nangkona, te kaati, te katimwane ao te kouben. Te tia babaire, ao aikai bukina tabeua are I kona n tabeki n te bwakantaai aio bwa e na ongo Bwanaan Kiribati bwa e na noraki bwa te nangkona boni ngaia naba te kabanea naba n aki raoiroi ibukin maiu raoin te I-Kiribati. Te tia babaire, e noraki bwa te nangkona e rangi ni bwainaki irouia ara koraki ni Kiribati. Ti noria ao ti kakoaua bwa a aikoa tau aia tai ni motirawa ara mwaane. A aikoa tau aia tai ni karaoi tibwangaia ni mwengaia n aron teuana te korokarewe, te akawa, te oroben, ao a boni mwaiti riki. A aikoa naba tau aia tai ma aia utu n aron aia tai ni mamaroro ma natiia ao n aron naba te maiu n taanga. Ti a noria naba n te tai aio te tia babaire bwa angiia ngkai buura ke mwaane a aikoa kona n tiku i nanon te mwenga riki, i nanon te tai riki a karaoa te bong bwa te ngaina ao te ngaina bwa te bong. A aikoa kona n tiku i rarikira n te bong ao a maekana te tabo n nangkona ake a kona ni karekea aia tai ni maroro ma ni kukurei ma raoia n nangkona ao riki aia uee. Te tia babaire, n te tai aio ao ti nora riaina ao ti nora naba bukina ae riai te tia babaire bwa ti a kona n noria bwa e a kona ni maenako te utu. A aikoa kona n nakoraoi ara utu aika kakaokoro bwa ibukina bwa e a aikoa tau aron te waaki n te mwaemtaanga bwa te mwaane e a bon raeia nako n tiku abaia n taabo n angkona. E a karaoa te tabo n angkona bwa ai bon mwengana. E okira te ngaina mwengana ao e riki bwa te tia matu ni karokoa e a manga bong are e a manga waakina naba kanoan ana program ngkana e a manga bong nakon waakina naba kukureina ma raona n angkona ao riki ana uee. Ti noria te tia babaire bwa te bwai ae riki ngkai a kona n riki bwa aia uee bwa ai raoia ni kukurei. A aikoa reke raoia ni kukurei are boni buia, buia ni kukurei, buia ni mare bwa bon raoia ni kainnano ao ni kukurei inanoni mwengaia. Ma e a karaoa te tabo n angkona ni kukurei ma aia uee bwa ai arei te kabanea n tamaroa ao ni kukurei ibukiia. Teuana riki te tia babaire bwa e a nangi mwaiti riki, e a rikirake ni mwaiti te aoraki ao te mate irouia taani kabongana te nangkona. Ao tarakina ngkai ao e a kona n noraki bwa aomata ke mwaane ke tabeman ae ti a boni kona n noria ngkai n taai aikai a kukurei riki ni motirawa n taabo n angkona nakon are a nangi boni motirawa n rarikiia aia utu ni mwengaia. Tiaki ibukin te aoraki ke ibukin tera ma ibukin taekan te nangkona. Aikai tabeua au maroro te tia babaire. Ao tao ibukin naba te kouben, e a nang korakora naba kabonganaan te kouben. E a korakora te babaire n aki akaka irouia te botannaomata are a kabongana te kouben. Ao tao N na katea au katoto teuana, te bao ni mwamwananga. Ko a kona n noria te bati, ko kona n nako katei bati, ko a nora menan te, e a boni menan te mataroa te kouben, ao bon mataniwin te bati bwa are bwatintia a kona, e a babaire naba. Ko kona, ko tekateka mai buki ao a babaire mai uam ao ko a tebeteberaki mai buki. Akanne bwaai aika I nori te tia babaire. Teuana riki au katoto te tia babaire, a kona, e a manga kabonganai plastic, a babaire nako nanona ao tao a teirake ao a mwaninga taekan aia plastic arei, a uotia ao e a bwaroaki neierei mai moana. Akanne te naan waaki aika I a tia n nori te tia babaire. Ao I a tia n nori koauaia inanon taai aikai. Kabonganaan naba te kaati, e nang korakora naba te kabanemwane iai. Ao riki ngaira ake ti nang kakabongana te kaati, kaati mwane, e a korakora te kabanemwane. Ao e aki kona naba n reke ara tai ibukia ara utu, ibukin aroia natira, ibukin karaoan kanaia ma nimaia, ke baikara riki ake a kainnanoi mairoura, bwa e a korakora riki tangiran te kaati. Akanne tabeua te tia babaire au maroro are I kona n tabeki n te bwakantaai aio. Ao I a bubuti bwa tera ngke e a noraki riaina irouia kaain ara komete n te bwakantaai aei. Ko rabwa te tia babaire. Ao ti a nakon te tautaeka ibukin kaekakin te kaoti aio. Te tia tei mai Betio, Nei Tara Ubanaba, e nakoim tia tei. Madam Speaker, ao I karabwarabwa nakon te kaoti, te tia tei are e uotaraki te kaoti aio are e na karautaeka naba te tautaeka bwa e totokoia. Ao ibukin riaina aika N na taekini i nano. Bwa aron ae taekinna te tia tabeka te kaoti, te kabanetai irouia mwaane. Ao a kabanei naba aia tai n tikuakina te tabo n angkona. Te tautaeka e taekinna ikai bwa e a urua inaomatan te aomata ngkana e a rokoroko ni babairea arona. Ma e na bon rabakau arona kaain te utu ke te taanga ni babarongai aroia ibukin te nangkona. Ti kakoaua bwa tenua baika e taekini ikai bwa te nangkona, te kouben, ao te kaati mwane. Tao ti na maroro moa iaon te nangkona. Ma te nangkona, ti kakoaua ngaira bwa e a mwaiti naba te rau ae noraki bwa e a moanna n uarereke kabonganaan te manging are ti namakina te kakiriwe are a kakaraoia ngkana a kabongana te manging. Te nangkona naba, ti kakoaua bwa e a moanna n reke 8 maiun te I-Kiribati ae a kabongana bwa kanga ana bwai ni kakakibotu, ana bwai ni butimwaein taian bobotaki, ao ana bwai naba ni karekemwane ae ti kakoaua bwa e a boni mwaiti naba te abamwakoro maibuki aika a tia ni karekei buokaia man te karikirake ae te nangkona. Ao anne bukina ae ti totokoa te kaoti man te nangkona, totokoan te nangkona. E a bon nakon te aomata ao i rarikina e a bon tia naba iai te human rights are e na bon nakon te aomata inaomatana bwa tera are e tangiria ni karaoia. Te katimwane, anne naba ti aki kona n roko iai. E bon rabakau arona te aomata n tara mwaitin ana mwane ao ni bon takakaroakinna. Ao e aki kona naba n roko mwaakan te tautaeka n totokoa te aomata bwa e na kabanemwane n aki akaka. Te kouben, ti kakoaua bwa e a bon tia n anga ana kainibaire naba te tautaeka ibukin te kouben. Ma ti kakoaua bwa ngkana tao e bon tiku n arona ni kabonganaki nakon taai aikai, ao te tautaeka e na manga mwakuria ao e na kanakoa ana babaire nakon taabo ni mwakuri ake a tia ni mwiokoaki ibukin te kouben. Ma ti karautaeka riki ibukin are te nangkona ma te kaati bwa aio e a urua inaomatan te aomata. Ao e na bon rabakau arona te aine n aron ana taeka ngke e tabeka te kaoti, e taku bwa buuna e a nako ni kakabanetai ao e tiku i rarikia ana uee. Ao anne e na bon nakon rabakaun te aine, e na bon rabakau arona ma buuna bwa e na aki karaoi anua aekakin aikai. Ma ngkana te aine e kamona buuna ao ngaia a na riki bwaai aikanne. Ao ti mai ikai te Speaker, ao man au itera te tautaeka ao ti totokoa tera, te kaoti aio. Ko rarabwa te tia tei mai Betio. Ai nakoim te tia tei mai Kuria, Mrs Bereta Tiire. Ko rabwa Madam Speaker. Ao I a kukurei ni boutoka te kaoti aio ke anne bukina aika riai are ti taraia bwa e irekereke ma ana kanganga te botannaomata. Ti kakoaua bwa n ara abamwakoro ao e kainaki te manging. Bukin tera? E karekea te kanganga. Ao bukin tera ae e aki kainaki te nangkona? Ao iai naba kanganga ae a tia n reke n te nangkona. Iai aika a moi ao a aki kona ni karaurau ni moi ao a reke n te kanganga n okiia bwa a buti n te rebwerebwe ao a bwaka. Tera ae riki? A riki bwa taian mwakuri. Ao a taku n aia taeka kaain tautaeka bwa e a mwengaraoi Kiribati, bwa e a rau, bwa e a toki te kakiriwe, bwa e a uarereke te kakiriwe man kabonganaan te nangkona. Ma ti kakoaua bwa te bwai ae riki, e a aoraki te roro n rikirake aio. Ao a rotaki marurungia riki ara mwaane. Ao e kona naba te bwai ae riki ngkai, e a riki te kauntaeka i marenaia taanga. Ao aio I a tia naba n noria teuana te taanga ae a kauntaeka te nako n nangkona teuare te mwaane. Bwa neierei te aine ae un, bwa iai te tia anene ae roko mai Tarawa ae rangi ni botonaine. Ao e rangi ni bwanaa raoi. Ngaia are teuare te mwaane e a un bwa bukin tera ngkai e na aki kamwanangaki. Tera ae e karaoia? E aoria neierei te aine. Ao e kanakoa. Ngkoe ngkai e a ongo iroum, e kananokawaki bwa e boni koaua te rana arei, te kanganga aio. A un bwa ibukina bwa e aera, a taneiai bwa a nang bon riai ni kakaraoia ni katoa tairiki. E a uarereke aia tai ae a na kabanea ma aia utu. E a uarereke aia tai n tararua ibukia aia utu. Natiia a uaa n te bwakanakontai. E aera? Bwa e akea te mwaane. Bwa ti kakoaua bwa ataei a maakuia riki kaaro. Ngkana e kangai te karo nakon natina, akea te nakonako n te tairiki aei. Ao te nati ngkana e noria tataraia bwa are e na nako n ngkoa, ao e a biri nako naba. Ko na taninga ia, e a point. E aera? E a nako te karo, ao tera ae riki? E a uakira ana auti. E toua kawaina neierei te nati, bon tou bitiia nako. Ao neierei te tina, tera ae tiku, e a tiku ma te kanganga bwa e aki rau nanona. Bwa e a nanoko bwa are iai aika, e aera arei, iai te tia kakukureia. Te tabo n ngkoa arei bwa te uee. Ao ngkana ti taraia ma ara katei ni Kiribati, ao e a uruaki ara katei ni Kiribati. Akea kakannatora ngaira aine. Ke ti a nora te roro ae rikirake ngkai. E a mwananga te nati te aine. Ao e a kiba nakon te abamwakoro teuana. Ao e a roko ikekei, ao ko ongora bwa tera bukin rokona. Ngaia e roko bwa e na riki bwa te uee, te tia karina nimaia mwaane n te nangkona. Kanga e bon aki nonoraki aei n ara katei n rimoa. Ke, ao aio aia mamaroro ara ikawai. Katea bannam ni Kiribati. Ao tera ngkai ae ti a noria? Aine ataei a rin nakon te bwai n ngkoa. Ao mwaane a rawa n tauaki ieia irouia buia. A kakaonako, a oro, a kananako. Bwa bukin tera? Ti bukin te bwai ae te nangkona. Ti karabwa te tautaeka bwa e bubura ana taratara iaon te manging. Ma te nangkona, tao ibukina are tao a karaoia bwa aia bwai ni campaign ke tao tera, ngaia e aki boutoka iai te kaoti aei. Tao ti na kateia bwa te titiraki, ao ti na kateia naba bwa te kakaewenako. Bwa e na ongora Kiribati. Ao ngaira aine ake ti ongora naba n te tai aio, tao a na torobaki naba nanora ngaira riki ngaira aine aika kanga ara kanganga aio ke ma bura. E na nangi n torobaki nanora ao ti na nang kukurei bwa iai bwanaara ae a rin nakon te auti n tei. Ae a tabekaraki raoi ae bon oin kainnanora n ara utu. Ti aki rau. Ti a manga riki bwa mwaane ngaira, ti nako ni kakaea te tanna. Bwa are a kanga te mwaane ngaia ae a matu nako bwa are mwin ana kakatekeraoi n te bwai n ngkoa ma neierei te uee. E aera? Kanga e bon kanga riki, ao e bon kananokawaki. Bwa e aera ngke e aki nora riaina aio te tautaeka. Ti karabwa bwa iai ana katamaroa ae karaoia. N aron teuana, tibwatibwakin te tai. E na in te bwai n te weekdays ao e na in te bwai n te tai arei. Ma ti bon noria, e bon aki naba in. Bukina bwa tera, e memere tera, te tua, kaumakan te tua. Bwa ngkana e na in te tai arei, e na bon riai n in. Ngkana e na riai n uki n te tai arei, e na bon riai n uki n te tai arei. Ao ngkai aomata a ata taina, e na uki, e na in te tabo n ngkoa n te aoa 12. Ao tera ae a karaoia? A manga moantaai ni kaukibwa. E tuai ni kanibong bwa kanga e a tibwa tao mwin 4 rikaaki, tao mwin 6, ao e a nako naba kaina. Bwa e aera? A riba are e na aera, e na uarereke aia tai ni moi. Ti na bubuti nakon te tautaeka ke, bwa e na nora riain aio. Ao ni kataia riki ni kakaea ana anga ae e na katamaroa riki. Tao e koaua are e a kona n totokoa, ma ti na bubutiia bwa e na kakaea ana anga ae e na aera, e na buoka riki aron te kanganga aio. Tao ti ngaia aio, Madam, ae I kona n taekinna, I a boutoka te kaoti aio. Ko rabwa. Te tia tei mai Maiana, Mrs Iotiana Mauata Moanibong, I anganiko am tai te tia tei. Madam Speaker, ao kaain ara auti n te tai aio, ao kaain au abamwakoro riki ae Maiana, kam na bane riki ni mauri. Te tai aio, ao I ongora taian maroro, ao e waewaeaki iai te tautaeka ibukin te nangkona ngkai e totokoa katokakina. Kaineti ma te kaoti ke te motion are e tabekaki n te tai aio ibukin katokan te nangkona. Te Madam Speaker, irou, ao e aera arei, ti bon kakaea n aera arei bwa ti na teirake ngke e bon taetae te tia taetae arei mai mwaina. Bwa iai ana manewen ana karaki ae kangai. E aera, tera ae riki n te nangkona ngkai a kona ni katokaki? E aera tao bukina ae a campaign iai? N na bubuti e na aki moa kabonganaki te aeka n te aeka anne n ara auti n tei n te tai aio bwa ti matauninga ngaira iai. Te campaign te nang kona, ti karaoia ao kam boni bane ni karaoia ngkami. Kam kanganga n tekateka ikanne, ti kan karaoia. Ke? In a way ae bon riai. Ngkanne te tai aio ao N na kaoka, N na moana au maroro man te bwai ae aranaki bwa te human rights. Te human rights ke te inaomata, inaomatan temanna ma temanna. Ngaia, ao te inaomata aio e mena n ana tua Kiribati are te kabanea n rietata n tua ae te constitution. Akea iaon te tua aio bwa kabanean ana tua mai eta Kiribati. Ao kanoana te human rights. Ao inanon te human rights, ao iai inaomatan te aomata ni kan kona ni karaoa te bwai are e tangiria nanona bwa e na karaoia. Ngaia, iai inaomatana ni kan taekina te bwai are e tangiria bwa e na express. Ma e tii nang kakawaki taian inaomata aikai bwa e na aki, e kanako ke manga e kanako inaomatan are i rarikina ni kamarakia ngaia. Ngaia are te kaineti ma te nang kona. Ao e mwemwe naba ana karaki te tia maroro are mai maiu bwa e taku bwa te nang kona e a riki ngkai bwa a aki akea mwaane n te auti ngaia. A na nako mwaane ni kakabanea aia tai irouia taian uea n te tabo n nang kona. Ma ngai inanon uarerekeu ao tamau te tia manging ae I bon ataia. Ao bon e a kaman happen, e a kaman riki bwaai aikai. Tiaki tibwa ngkai e a roko te nang kona ao e a tibwa riki ae a nako ni kabanea aia tai irouia uee mwaane ngkana a na mwananga n nang kona. Ke? Ara karo ao a aki mai mwaina riki ngke kanga akea iai te nang kona ao ti te manging. Ao a nako ao moi ao iai naba taian aine n te tabo are a moi iai. Ngaia. Ao e aera arei, ti bon ataia bwa te manging ti bon bane n aki rau iai. I ataia ngai, antai riki are kanga a mamanging kaain aia auti inanon aia tai n rikirake, ngai kakoaua ti aki rau n te manging. Ma ti aki rau ibukina bwa tao e mamanging au karo ma e aki kakakiruei tamau. Ma e aera arei, ti bon ataia ae bon aki karau te manging. Ke ngkana ti taraia kaain rarikira ake taani mamanging naba kaain auti akanne ao e bon te un ao te kiruwe iai n taai nako. Ma e aera arei, te bwai ae kakawaki bwa ti na ataia naba bwa te tautaeka ngke e roko te manging ao e aki katokia te tautaeka bwa e a kona n anaa inaomatan te aomata are e a tia n tiku irouna bwa ma ana tua are te kabanea n rietata n tua are te constitution. Ke? Ao e aki katokia. Akea ngkai te tua ae kangai e tabuaki te manging ke e tainaki te manging. Iai tain taian, e ti taini taian ra, taian license, bars are taian clubs ake a license. E ti taini taabo akanne ma e aki kangai e toki te manging ke, ao e ti iai taabo aika aki riai ni bo te manging iai n aekakin te public road tera. Kanga e ti katei ana ra, ana way forward bwa bwaai akanne are ngaia a na mwakuri bwa e na totokoa aron ke e na kauarerekea aron ririkin te kanganga ni kaineti ma te manging. Ao e aki ra arei, e aki katokia. Bwa anne ibukina bwa iai inaomatan temanna ma temanna are ti a bon, ke ti bon aki ngkekei, ti a bon bane naba n reke te inaomata anne iroura. Ao e karinea inaomatara anne te tautaeka ae inaomatami ni kabane. Manga te nang kona, te nang kona. Ngke e roko te nang kona ao e a manga taraia bwa e bati te aoraki iai, ngaia. E bati te mamaara iai, e bati te aki nakoraoi iai i aan mwengam ma am utu. E manga katea naba ana tua te tautaeka. Ao e aranna bwa te CAWA Act. Ngaia. Ao n te CAWA Act ao e oti iai taai ake e na uki iai te bwaa n nang kona n aron are e tia n taekinna tera, te tia tei are e taetae mai maiu. Ao iai taai ake e na aini iai. Ao I a bau ae Maiana are I mwananga mai iai n tai aio, ao N na bon tuangiia raoi ngkami ma te koaua. I mimi ngkanne ngke e taekinna neierei bwa e kona n uki te bwaa n nang kona n ra, imwain te tai. Ke imwain te tai are te business, ana business hours arei, e kona ngaia, e kona n uki iai imwaina. Ao e kona n rakanako naba ana tai. Ao ngai man abau ae Maiana, ti uki i aon taina ao ti in naba i aon taina. Bwa e aera, a karaoa tabeia bureitiman. Ao e aera te tia taetae are mai maiu bwa e taku bwa ngaia e riki n ana abamwakoro aio. Ao ti tuai ataia bwa akea te report ae e tia n roko iroura bwa n te aro bwa ngaira ti na notify te rarei, te ikotaki ni bureitiman bwa ana aomata ake a mwakuri n te abamwakoro arei a aki ataaki karaoaki bwa ngaia. Ke, bwa are a tia ni babarongaki raoi aron bwaai aikai. Ngkanne ni kaineti ma te rarei, te COPEN. Te COPEN e bon tabuaki. Ke, te Tobacco Control Act kanoana, 2013. Te COPEN e bon tabuaki. Ao e bon aki riai ni kaungaki. Ngkanne, ni kaineti ma te kaoti aio, ao I a kukurei n taekinna ngai bwa I totokoa tabekan te kaoti are ni kaineti ma mwakorona are katokan te nangkona ao te katimwane bwa anne e irekereke ma inaomatan te aomata. Ke? Ao e aera arei, I boutoka iterana are katokan te COPEN. I nora riaina, I bon irou n au koaua bwa e bon riai n toki te COPEN bwa a boni kawa naba iai riki ara ataei bwa boni ngaia riki aika a na nang rotaki iai. Ke bwa are ti a bon ataia ngkai angiina ataei a kabongana. Ko rabwa te Speaker. Te tia tei mai Kiritimati, Mrs Abitaka Takau Buraua, I anganiko te tai. Ko rabwa Madam Speaker. Ao I a reita riki te bwanaa ni kamauri nakoim Madam Speaker, n reitaki ma au abamwakoro ae Kiritimati. Te bwanaa ni kamauri, te maiu ao te marurung. Kam na bane ni mauri. E koaua Madam Speaker, e a bo atin te maroro iaon te motion aio, ao n te tai aio, ao I boutoka te motion aei. I aan ibukina aika a tia n taekinaki n te tai aio. Ao ngai ae te aine n au namakin ao e a tobwaaki aron au kanganga ni mwengau ibukin kaain abau ae e bwaina te nangkona. I kakoaua, Madam Speaker, bwa e mwakuri te Act, te Kawa Act are e a tia n tabekaki mairoun te tautaeka nakon taian bwaa n nangkona. Ao ngkana e mwakuri te Kawa Act ao a kanga ngkanne aikekei a bon nangkona i aan mwengaia nako are a kona ni kabongana te nangkona 24 te aoa ao e nako riki. Ao aio are e na kona naba n urua naba aron te mwenga raoi nakon te utu teuana ma teuana. I nora aki nakoraoin te Kawa Act bwa ibukina bwa e ti apply nakon taian bwaa n nangkona, ma ngai are n au utu akea norakin aio. Are I a kona n anaa te nangkona bwa ai bon nimau ni katoa bong. Ao anne are e a kona n uotai ngaia te mwaane n are e a tia ni mwaneweaki bwa ko karaoa te bong bwa am tai ni kataratara. Ao te ngaina ko karaoia bwa ai am tai ni matu. Aio are I a kona ni boutoka iai te motion aio, te Madam Speaker, ao mani bwanaau aio, ao I boutoka te motion. Ao e rabwa. Te Leader n te Tautaeka, Mrs Kairaori Bauea Tune, nakoim tia tei. Madam Speaker, bon te bwanaa moa ni kakaitau n aron te noran tamaroan te motion ae tabekaki n te tai aio are ti kakoaua ngaira te riki taian aine. Ti kakoaua bwa te motion aio bon te motion ibukira ni kabane. Ao e nora riaina te tautaeka ma n aron moa ana nonori ami tautaeka n te tai aio, ao e bon teimatoa ni kawenea ana kaeka are e aki tauraoi moa ni boutoka te kaoti aio. Ma bukina aikai, Madam Speaker. N te motion ae tabekaki aio, Madam Speaker, ao e taekinaki iai bwa Ti na kakaea angan katokan aia waaki mwaane, Madam Speaker. Te motion aio e aki balance. Tiaki ti mwaane n anangkona. Aine naba a na anangkona. Madam Speaker, ara kantaninga bwa ngaira aika ti tekateka aine n tai aio ke ti a riki bwa taan tei man ara abamwakoro, are ti a uota ara motion n te tai aio, ti na kakaturuturua ao man kaekaetira bwa tiaki ti mwaane aika a na anangkona, bwa aine. I totokoa te kaoti ae ti anoaia mwaane a na katokaki ke a na katokaki n tai aio. A tangira mwaane te nangkona, ao a tangiria naba aine. Iai te inaomata n rinerine. Madam Speaker, ngke ti karuoaki nakon te aonnaba aio, ao teuana ana kainibaire Tamara are i karawa are e karuoira ma ngaia ae te kabanea ni kakawaki, te inaomata n rinerine. Aio te kainibaire are e anganira Tamara are i karawa ngke ti roo nakon te aonnaba aio. Ao aio naba are e kaman kunea te tautaeka are e kaman kawenea i aan ana tua ae te kabanea n rietata n ana constitution, te human right. Ko mena ia te ekaretia n te tai aio? Ko mena ia te botaki ni community? Ao ko mena ia ngkoe te aine ao te mwaane i nanoni mwenga ma utu aika kakaokoro? Aio bon te kakaewenako nakoim. Kabatia riki am tai ngkoe te aine nakon buum bwa tao ko aki rangi bati ni kakabotonnainako ngaia are te mwaane e a nako n anangkona. Tao ko aki rangi bati n tatararuaa kanan buum are e taneiai ngke ko moani buunna n te tai are ko moan tangiria iai. Ngaia are e a kona n nako ni kabane buaka ana tai n te nangkona. E aki rangi ni mwaiti kukureina ni mwengam. Ngaia are e a kona n nako ni kakaea kukureina n te nangkona. Koreia aio n am checklist bwa teuana ae ko na mwakuria. Ao tao e a raibau iroun raou aio, N na kataia riki ni kabotonnaine iai bwa e aonga n aki manga nako ni kawara te uea are te tia anene arei. Ngaia ngkana tao raomi taan tei n tai aio man ami abamwakoro, bwa ngaiia a na kanganga kaain ami abamwakoro aine n te kikitanaki irouia buia bwa ngaia a nang bwabwaka nanoia n te anene. E aera kam aki reireiningkami ni kakaraoaki ma buumi? Kakabanebuakai ami tai ma ami utu, kataia tauia buumi. Ao e aera bwa e na uotaki n te tai aio bwa te kanganga? Te kanganga moa boni man te mwenga. Bwa ngkana ko tuai ni kona ni baronga mwengam, ao e na bon uotiko nakon anne. Taan tei aika kam karineaki ao Madam Speaker, e rangi n aonikai te kaoti ae ti turuturu iai mwaane. Iai naba mwaane ae akua irouia buia bwa are bon mwaane. Ke ngaia are ti na bon uringia naba ara mwaane bwa a rang kakawaki. Iai naba aine aika rangi n ririaoni kanaia. Ai te modern style. Ti a roko ngkai n ae e a bibitaki kanoan boong. Te bwai are e karaoia te mwaane, ngai naba I kona ni karaoia te aine. Ngaia are I taku bwa te bitaki e a bon nakon te mwaane ao te aine, teuaei n reitaki ao te uringa aron aia tai ni moan tangira ao ni kabaea aia tangira ibukin karikirakean aia utu. Madam Speaker, e na riai n teretere iroura ngaira ake ti a uota te kaoti n te tai aio. Ti na ururinga bwa ti na aki bukibuki. E tabuaki te bukibuki. Iai mwaane aika kamanena raoi te nangkona. Iai aine aika kamanena raoi te nangkona. Ao iai aika aki. Ngaia are n taai tabetai ngkana, Madam Speaker, ngkana ko bon aki kamanena raoi te nangkona, ao ko na bon reke nakoim te consequence. Te consequence, tera ae na bon okiriko. Ngkana ko unikia bwa ko na aoraki, ko na bon aoraki. Ngkana ko unikia bwa ko na marurung ao ko na kukurei ma am utu, ko na boni kukurei. Te nangkona ao te kaati e aki uruana arom. Ma ko tuai ni pass, ni kabongana ao ni kamanena raoi. A na kakaewenako ara tautaeka ke ami tautaeka n te tai aio bwa ti na oki rikaaki n te tai aio ao ti na mwakuri kabwakara ma mamaaraia buura ake a aki kitanira n te tai aei. Mwakuri ma buum, kabatia kaokaota am tangira nakoina bwa e aonga n aki nanako. Kabatia kangkangia am kuuka ao kabatia am eye pencil, am lipstick bwa e aonga n aki kona ni manga tangiraki riki temanna te uee. Te nangkona, ao te cash money, ao tao te COVID are a mwaneweaki n te tai aio. E aki taraia te tautaeka bwa te kanganga. Tao e eti bwa te kanganga te COVID n aron te aoraki, ma iai kainibaire akana a tia naba ni kaweneaki. Ma n irekereke ma te nangkona are e na anga ni karekea am kanganga ngkoe te aine ao te utu teuana ma te utu teuana, tiaki ana kanganga te tautaeka. E aki kona n rin nakon te tautaeka am utu. Ma ko na boni bati arom ni mwakuria am utu. E aki kona n rin nakoiko te tautaeka bwa e na taumatoa buum bwa e na aki nakon te nangkona. Boni ngkoe ma buum ae kam na kaai ni boraoi n iango. Atam ao Nei Ewa ngke e a moani karuoaki inanon te onnaroa are i Eten. Ao e anaaki Nei Ewa mani bwanibwanin Atam. Ao a kaai n iango inanon te onnaroa. Akea temanna irouia naakai ae kanaokoroaki bwa a mwakuri ibukin aia utu. Ao ai anne naba arora n te tai aei. Ngaira aine, we strong enough. Ti korakora. Kam uringa te aine are Nei Etita, are e taekinaki n te Baibara, are e bita nanoni buuna. Are e na tiringiia te botannaomata, tera ae karaoia Nei Etita? E bita nanoni buuna. Why? E aera ngaira aine bwa ti na aki kona ni bita anuaia buura are te nangkona? Ao e aera ngke te mwaane bwa ko na aki kona naba ni bita anuani buum are te nanako n nangkona ao te kakabanetai nakon cash money ma ni bibingko? Ao e a katua buuna n aki tabeakiniia natina. Te kaoti ikai, mwaane ao aine. Ti kaai ni karaoa te kanganga ma ti kainnanoa te katiteuanaaki. Madam Speaker, bwanaau n te tai aio man ara tautaeka ni kakaewenako nakoira ngaira aine ake ti a tei man ara abamwakoro bwa ngkana ti okirikaki ao ti na okirikaki ma ara checklist. Te checklist, kanoakin ara beba bwa baikara bwaai ae ti nang okirikaki ngkai iai ni mwakuria ara utu. Ko na aki nakon te ekaretia moa. Ko na aki nakon te community. Ko na aki nakon am mayor, am councillor, am ra, tekateka moa ao iangoia ma buum bwa tera ae ko kona ni karaoia ibukin te bitaki. Te bitaki ibukin kauarerekean te nangkona, te bitaki ibukin kauarerekean tangiran te kaati. Ao I taku bwa mai ikai, Madam Speaker, ao ti na kona ni bane n waakirake ma te marurung ao te korakora. Ao ara utu e na toki te tanginnano ae aekakin aio, ti a kitanaki ao ti aera riki, ao ti aera riki. Kai kam kona n tara ami rita man te tautaeka n te tai aio ngke e tei, e eye pencil, e lipstick. Ao a mwaiti aron te eu. Bwa are I kakabotannainei naba nakon teuare raou. Bwa are e na aki kona naba n taratara nako matana. Ao anne arora ngaira aine, boi araran te mwenga boni ngaira aine. Taani bita te waaki boni ngaira aine. Man au maroro aikai, Madam Speaker, ao I a kakaewe nakoia tariu n te tai aio are ti a bane n tei man ara abamwakoro, ti na okirikaki. Ngkami ake kam a mwananga man abamwakoro ake mai buki mai Makin nako Arorae, tai tabara, okirikaki ngkai, kaboi ami boi arara n ami mwane are a tia n reke ao ami ra, okirikaki ao bita teimi, bita anuami. Ao I taku bwa ti a fair naba ikanne te mwaane ao te aine. Ao N na bubuti, Madam Speaker, bwa man au maroro aikai ao I a kawenea ao ni kamatoa aikai bwa I aki boutoka te kaoti ae te tokoaia mwaane ao mwaane n te tai aio, ma ti na kaai ni kaireitia are ti totokoa te kaoti aio ibukiia mwaane ao ni karinaki ma aine. Mwaane ao aine, ti aera, ti totokoa te kaoti ibukin katokan te nangkona ao te kaati. Bwa aikai a na boni mwakuria moa i boni marenaia. Madam Speaker, man au maroro aikai ao I a kan katikua naba au abara are Kiribati i aomata ni kabane. Taan ongora ao ara mwaane ake taan tatangira te nangkona ao ara aine ao natira ao te roro n rikirake. Ao naba au abara are Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Leader man te tautaeka. Ao n tai aio N na kainako n tai nakon te tia tei mai Teraina, Mrs Ureta Rabunene, e nakoim te tia tei. Imwain au waaki ao I a tabeka te bwanaa ni kamauri ma n au abamwakoro ae Teraina ao kam na bane ni mauri. Koaua I a kauka te kaoti are e a tia n tabekaki ao I a nang karautaeka. E ang kabwara au bure I a boutokaia. Ao ni bukina aika a nang mwaiti n aron ae a tia n taekinaki mai mwaiu. Ao teuana, ti na boutoka te kaoti are te nang kona ibukin kauarerekeana. Ti tangira ana boraraoi ke ana babaire te tautaeka bwa e na iai nakon ana kainibaire ae tabangaki bwa e na kauarereaki nakon ana tai are e a tia ni kaweneaki riki mai mwaina n ririki aika a tia n nako. Man taai aikai ao e noraki ngaia manga moan uotakirakeaki te kaoti aio bwa te nang kona e a nang kabatiaaki ao riki inanon te maiu, inanon te mwenga ao baika riki a kawa natira, tibura ake raora ni maeka inanoni mwengara bwa e a uamae te uamae ibukin tangiran te nang kona. Anne ae noraki bwa n taai aikai ao te nang kona e a karikirakeaki tangirana. Bwa e nako maia te nang kona? Naake aia bwai te nang kona a kabongana n aron ti teuana, ti kanoan te botaki ae uarereke. Ao kaain Kiribati e a kabonganaki n aron te bongina uabong i bane teuana te wiki. Ngaia are ti bubuti nakon te tautaeka bwa e na nora aei ao e na kawenea ana kainibaire iaon te tai bwa e na kauarerekeaki riki nakon te tai are e a tia ni baireia. Ao ngkana e a katokaki, ai bon te kabanea riki n tamaroa. Ngaia are ti na bubuti nakon ara tautaeka bwa e na nora te itera aio n aron bwaai ake a tia n taekinaki iroun ara Beretitenti. E a bane ara anga nakoia kaain abara. Ti kangai, ao ti kangai n aron are e taekinna, bon akea anne te bitaki. Ti katikiraoira, ti tebokira raoi, bon akea naba te bitaki. Tera ngkanne te anga ae ti nang karaoia? Ngaia are ti a kawenea te bwanaa ae mangori nakoimi kaain te tautaeka bwa e na iai riki teutana ami katamaroa nakon te tai ao ami anga nakon kauarerekean ami tai are kam a tia nakon te aoa 2 ao iein te bwaa. Te aoa 6 ao e na uki te bwaa. Akea rinanoan te moti aei ao akea noran te moti aei. E tabe ni kekerake. Te aoa 6 e kerikaaki nakon te aoa 5, e uki te bwaa. Te aoa 2 are te tainini e kerake nakon te aoa 3 ni karokoa te karangaina. Te maiu iaon buki. Te mwaane, te tia karekea te maiu. E oroben, e aera i buakon kainnanon ao tibwatibwaakin maiuna inanon mwengana. E kakaenako, ngai te mwaane, tabeu. N na karaoa tabeu ibukin mwengau. Tera ngai ae riki irou te aine? I rotaki n te rawawata, I toba, I kuka, I aera, e moi natiu n te karewe, tera ae riki? Moi n te moi ae mangingi, I keiaki n taobara nanou, I kaunga nanon buu, keiaki bwa aio uotara ibukin maiura ma natira. Tera arom ke? E a tia ni kaweneaki bwa te bureitiman e na biri 7 inanon ana aoa ni mwakuri ae e a tia n anganaki n ana tautaeka ke n ana tabo ni mwakuri bwa te aoa 2 e na in. Inga, ti aki noria. E waaki nako te, ao e rebetaua te katangtang. Ao ara mwaane, akea te motiakinaki irouia. Akea te tabeaianga. E bane te anga irouia ara mwaane. Ngaia are ti na bubuti bwa ti na kawenea bwanaara nakoia kaain te tautaeka bwa a bia nora riain aio, ao a na kamwakaia, ao a na kabubura riki aio bwa e na nangi ni matoa, bwa e na iai te rekenikai ke tao te kaunganano riki nakoia aia taani beku inanon tabeia aei. Anne te kanganga ae riki bwa ti a tia n nori baika riki ao e bon eti ao e bon koaua. Ngaia are ti na bubuti nakon ara tautaeka bwa e na nora aio. Riki a kawa natira ao te aine ma te nati ke te mwenga. Antai taben te nati? Ngkana e a maenako te karo ma te aine ao natiia a nang tionakia, a nang nakia. Akea, te mwaane e a taua oin inaomatana ma korakorana ni bon ira nako oin nanona. Te aine, ko na riai n ata ana feeling te aine bwa te kabanea ni bubura ke aei nanon te mwenga. Ngaia are ngkoe te aine, ko na taona nanom. Ngkana ngaia aio bwa ana moti te tautaeka bwa e nang kamatoa bwa e aera, e aki butimwaea te waaki aei ke te motion aio. Ao ti a nangi ni kawa n taian itera aika e aki noria te tautaeka. Ngaia ti, ao teuana te cash money. E tia n te cash money, e noraki, iai inaomatara. Iai inaomatara n tikoni ara mwane. Iai inaomatara. Ngaira te aine inanon te maiu ao inanon te katei ni Kiribati. E nga, iai korakoram n uneakina te bwai mairoun kaain abam? Akea. Akea. Ngaia are ngkoe ko na riai, e nga ngkanne te itera anne? Ti na bubuti bwa anne te kanganga ae ataaki. E na tara naba anne te tautaeka bwa e kanga aron katokana ao kauarerekean te takakaro aekakin anne. Te koubeng, te koubeng, ngaia anne. Iai naba inaomatan te aomata ni bon karaoa are e bon taku ibukin tangirana, i bon irouna. N aron are a tia ni mwanewenaki inanon taetae aika a tia n nako irouia taan tei tabeman. Tao ti ngaia anne te Madam, ao e rabwa. Imwain ae N na kanakoa tai nakon te tia tei mai Makin, ao I a kanakoa moa nakoim te tia tei mai Maiana, Mrs Iotiana, moan Moanibong nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Ao I nang nanokawaki te tautaeka n ongo bwanaan te tia tei mai Teraina ngkai n te tai aio e tabekia nakon te auti aio bwa ti tebo bwa taraan ae iaon ana abamwakoro ae Teraina ao ai bon akea te kakamwakuri irouia bureitiman ke naake a tia ni mwiokoaki bwa a na mwakuria kanoan ana tua te tautaeka ke tuan abara ae Kiribati are te CAWA Act are ibukin tiatianakin te moina ngkoa bwa e aonga n teimatoa aron tera, te marurung. Ngkanne e aera arei, ti bon nanokawaki aikai. E aera arei, e bwaetia Teraina n tai aio ao n takaruaia inanon ana auti n tei Kiribati. Ao i rarikin anne, ti nanokawaki, ao ti a manga bon titiraki bwa e aera ngkai ti a bon aki ata rongorongon aio. Akea te ribooti ae roko iroura n te aro bwa ti na kona n ataia ao ti na kaumaka riki ara tabo ni mwakuri are ngaia e tabena te itera aio. Ngaia are N na bubutia te tia tei mai Teraina. Ti mena inanon ana kau. Ti mena inanon ana kau ni bwanaana aika e a tia ni kawenei n te tai aio. Ao ibukina bwa bon raora n aine ao ti bon atai baika e taekin ao ti atai naba namakin aika ti na kona n rotaki iai ngaira aika aine. Ke ao ti mena inanon ana kau Teraina n tai aio. Ao N na bubutia Teraina bwa a na oki rikaaki neiei ao e na riai bwa are te tia tei ke e oki rikaaki ao e na riai ni mwakuria ma ana kiraka ao tao ana meea bwa a na kaumakaki riki naake taabo ni mwakuri iaon aia abamwakoro ake a irekereke ma te itera aio. Ke ao ngkanne ibukin are tao ko a nang uneakina te itera are iroum e nang abwabwaki naba te tai ae e a tia ni wene inanon ara CAWA Act. Ke ngaia are iai naba angan anne, ao angan anne ko na tabekia bwa te onoono nakon te tua are tera, te CAWA Act. Ao mwaneweia naba bwa e aera arei, kam a kua, ko ngae ni karaoa are e taku am Beretitenti n te tai aio. Ko ngae ni kangai ma ni kangai, ao tao ko bon kitanaki naba. Au kakaewenako nakoimi raou n aine. Ao ngkana e nako ao e oki, iai te kanganga iai? Iai te bitaki? Ao ngke taekan man kanga are, Madam Speaker, ao e aera arei. I a bon teimatoa n rarei n totokoa n aki boraoi n iango ma te kaoti ni mwakorona are e na katokaki te nangkona ao te cash money. Ao aikai riki ngkanne bukina n iterana are teuana ke n irekereke ma ara karekereke n ara ekaretia aika kakaokoro. Bwa ti ataia bwa e a riki te nangkona ao te cash money e riki irouia tao te naan Katorika ke tao antai riki arua ake a kona n takakaro n ae riki bwa aia takakaro ae ti ataia bwa iai aia kaimwane iai ke e a rama riki ikabi, I aki raoi ataia bwa e aera arei, I aki takakaro n te mwane. Ma kanga te aekaki anne ae ngaia ti ataia bwa ngkana e bo tania kaati ao a bane nako ni kakioa aia mwaneaba ngaia. Ao ti ataia bwa a make money ke a karekereke n te tai anne. A kaati ao at the same time a karekereke. Ao tiaki ti ngaia anne te nangkona ngke E aera arei, e waaki aia karekereke, aia karekereke ibukin tao aia kaotimwane inanon uoua te wiki ke aia takete. Ao a kona naba ni kabongana te nang kona bwa aia bwai ni karekereke. Ngaia are akanne bukina iroun te tautaeka n te tai aio ae e aki moa tauraoi ni butimwaea katokakina i aan te tabeka are, e aera arei, te motion are e tabekaki n te tai aio. Ma n irekereke ma te Kouben ao ti bon teimatoa n ra, ti teimatoa n, ngai I teimatoa ni butimwaea te Kouben bwa e na bon riai n toki. Ke, bwa ti bon noria bwa a kawa riki iai ara ataei. Ao tiaki tii ara ataei, e polluted iai te environment. Ke? Ao e aera arei, ngaia anne, kanga I teimatoa n ra arei, kakaewenako nakoia raou n aine, e manga kaokia riki. Ngkana arona bwa kam taku bwa e a bon bane ami anga irouia buumi, ao ani boni kanakoia bwa are ngkana a oki ao bon akea te bwai ae riki nakoia. Ngaia, akea te kanganga, a oki bon aekakina naba. Ao ngke, e rarabwa Madam Speaker. E rarabwa te tia tei mai Maiana. Ti a kainako tai nakon te tia tei mai Makin, Mrs Marina Sim. E nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Ao ti na kaitau nakon te tautaeka n aron ana kaekaeka n totokoa kanoan te kaoti iango aio. Ke, ao ngai n te tai aio bwa I boutoka te kaoti. Ao boutokakina irou, ti noria bwa ngaia e tei ni kamona te tautaeka ke? E tei ni kamona. Ao e aki tara moa ana itera n aron are N na point iaona. Are ngaira ake ti mena i rarikin te tabo n nangkona, ake ti rotaki n aron te kaberoro, te bukibuki, music are e tang, ke? Ao aio ngkanne ngaia aio aika tabekia n te tai aio te boutokaan te kaoti aio bwa tera ngke e nora riki aio te tautaeka. Tara itera ngaira ake kaain rarikin te tabo n nangkona ake ti a mwengabuanga inanon te kaberoro, tangitangin bwai ni katangitang ma te anene, buki i karawa ke. E butiia te tautaeka nora aio. Ko rabwa te ambassador, te ambassador. Ko rabwa Madam Speaker, ko rabwa. Aia. E nakoim te tia tei mai Tabiteuea Meang. Mrs Mitong Boubou, e nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Te tia tei naba mai Tabiteuea Meang, ngai naba temanna ae I aki boutoka, ae I boutoka tera, totokoan te nangkona. Ko taekinna te tia tei mai Maiana bwa ko kangai iai te act, te Kava Act. Ao e aera e aki mwakuri i abau? Bukin tera? Ni bukina aikai aika I nori. Bwa teuana, ko bon iniwaobu. Ngkoe are te tia mwakuri, ko rin nako inanon te nangkona. Ngaia are ko aki karaoa tabem bwa anne. Bwa ngkoe are te bureitiman ke tera are tabem aio ibukin te Kava Act. Ko bon nako naba n nangkona. Ao ngaia anne e reitinako te tai. E a boi raoi are ko a tia ni baireia inanon te Kava Act, e aki iraki nanona. Bwa are ko bon nako naba ngkoe. E a boni ngkoe te tia mwakuri ni kaea nanon te bwai anne, ke ni kaea nanon te nangkona are e waakinaki. Ai kawara ngaira. Ao ai kananoangara ngaira. Ti a bubuti nakoim te tautaeka n reitaki ma ara Speaker ae karineaki. Buokan te itera aio bwa tarakina ngkai te ben maiura naba teuana e a kona n anaaki. A karaiaki tao n ibukin te raiben ke tera, ibukin boon te nangkona. E kona ni kabooaki naba iai taian kouben are a iri maiun ngkai te I-Kiribati ai te oroben riki ngaira aika ibuki. Ke? Kabwara te bure. Ao ti na nangi n raraoma. Ao ti nangi ni bubuti boutokaan aio ibukira ngaira riki ake ti maiuakina te rana, te oroben. Ko rabwa Madam Speaker. E a tia baina te tia tei mai Maiana, ma N na kanakoa moa nakon te tia tei mai Tamana. Mrs Urita Rakinang, e nakoim te tia tei mai Tamana. Ko rarabwa te Speaker. Inanon te tai aio, ngai temanna are kanga I nang kaota bwanaau bwa I boutoka te nangkona ao n reitaki ma te cars. Ao I totokoa te kouben ibukin uruakin ma marurungia te roronrikirake. Bwa ao aikai bukina teuana aika I nori, Ma imwain ae N na kanakoa ibukiia ao iai kanga taian maroro ae I ongo man ana taetae temanna te tia tei mai Tabuaeran ao temanna te tia tei mai Makin aika iai korakoraia n une kanga ni konaki ngkana a uneakina aia rana, aia mwane, ngkana tao a nang uneaki ibukin anaakin te mwane ibukin kabuakin te nangkona. Ao I ataia bwa anne e a kaoti tabo akea korakoraia bwa aera a rotaki, a konaki ao a anga te mwane. N aron te human right, ao ti ataia bwa iai inaomatara ni kona n tangitang. Bwa ibukina ngke e a tia n rin bwa te tua nakoia te botannaomata ibukin inaomatan te aomata. Ao ngkana arona bwa tao e nang taumatoa aiko buum bwa ko na anganna te bwai are ko tangiria ae e aki boraoi ma nanom, ko uki n tangitang nakon te bureitiman. Ao anne teuana buokam ae e na kona n aki kona n reke te mwane ke te bwai ae ko kaikoa ibukin are ko a tia ni kantaningaia. Ao n aron teuana are e mwaneweia te tia tei mai Makin are a uruaki inaomataia n rebwetauan taian bwai ni katangitang inanon te reirei naba inanon te human rights. Ao iai naba ngkoe inaomatam ni kona n tangitang nakon inanon am abamwakoro inanon te bureitiman bwa I bane inaomatara n ti inaomata inanon tangitangira n aron ae ti a tia n ataia inanon ara reirei. Ma n te tai aio ao N na kanakoa bukina bwa e aera ngke I boutoka butimwaea te nangkona ao te katimwane. Bwa I ataia bwa ngkana tao ti a taraia bwa ti nang karaoia bwa ti nang katoka te nangkona te tautaeka, e a raranaki iroumi kaain te kaitara bwa te bwai ae karaoaki bwa tao ti a tia aomata ma ni bon te katei n aron are e a tia n taekinaki n te tua ibukin te Kawaba bwa bon te bwai ae bon iai inaomatan te aomata n rinerine. Ngkana ti manga taraia n iterana are aine a nangi ni mwengaraoi, ngaira ti taraia a mwengaraoi iai ni kana nakon nangkona buia. Bwa teuana te bwai ae ti taraia riki e aki manging te mwaane. Bwa ngaira ngkana e manging te mwaane e na kakiruea te mwenga, e na rotaki te nati ae uarereke ni karokoa te buu. Ngaia are ao aikai bukina aika ti boutoka te kaoti aio bwa bukina bwa te nangkona akea ana urubwai nakon temanna. Ma te manging, ngkana tao e a toki te nangkona, e nang waaki te manging, e na riki te kanganga ae mwaiti. N au abamwakoro ae Tamana, ao I nangi ni boutoka te nangkona bwa I noria n au abamwakoro akea te bwai ae a kona ni karaoia ae tao e nang irekereke tao n ekanako tao marurungiia ma raia. Ma I nangi ni boutoka te nangkona bwa kaain abau ae Tamana a bati raoi ni kabongana te nangkona. Ao kanga a nangi n atai naba aroia ni kona n oki ao a kona naba n urua mweraoin temanna ma temanna. Ko rabwa te Speaker. E a nakon ngkanne te tia tei mai Maiana, Mrs Ioteana Mauata Moanibong, e nakoim tia tei. Ko rabwa riki Madam Speaker. Te tia tei mai Tabiteuea Meang, ko bon mwanewea arau ke. Ao e aera arei, I kan titirakiniko. Iai ami ribooti ae kam a tia n riribootiniia bureitiman ake kam taku mwaneweia aikai bwa a rin nakon naba te nangkona. Tiaki kanga anne au titiraki au kakewenako nakon te tia tei mai Tabiteuea Meang are raou n tia tei n tai aio. Bwa ngkana arona bwa akea, bwa so far ngkai bon ataia akea te ribooti ae roko inanon baira. Ngaia ngai I kakewea ana itera are e taekinna n te tai aio. I kabwarabure ma are ngai irou akea koauana. Bwa ngke arona bwa e koaua ao e na kaman tekateka te ribooti anne inanon bain ara tabo ni mwakuri ao ti na kaman naba notify irouia naake a mwakuri n ana aobiti te ikotaki ni bureitiman. Te tia tei mai Makin are ko taekinna bwa kam a uruaki inaomatami, e a uruaki inaomatami n te katangitang. N na manga reita are e taku te tia tei mai Tamana n te tai aio. Ao e Iai inaomatam n aron are e taekinna neierei. Ko inaomata, iai naba inaomatam n ribooti bwa iai ana aekanako aron inaomatam ngaia. Ao iai kawaim ae ko bon ataia. Ngkana arona bwa kam tuai naba ribooti, ao ngkanne e aera arei, e kairua naba ae ko taekinna, ke? Bwa ngke arona bwa iai te ribooti ao e na kaman ataia naba te auti n tei aio, te tautaeka ae tekateka n te tai aio, bwa baikara kabwakana ngaia, baikara kabwakan ana waaki are, ana waaki, ana way forward n te toko n aekakin are ana act ake e karaoi ngaia, are ana kauarerekea aron te naan kanganga aika a na riki man bwaai ake a kabonganaki ngkai iroun te botannaomata. Ao ko rabwa Madam Speaker. Tao e a bati n te maroro iaon aio te taan tei, ngkai e bon akea ma katea riki baina bwa e na maroro. Ngaia are n te tai aei, imwain ae ti kaotinano iaon ara kaoti aio, ao I a bubuti kabonganakin te taeka ae te kewe, ke? Ti a kataia n aki taetaekina te taeka ae te kewe inanon ara auti n tei aio. E a tia n tabekaki te kaoti, e a tia n aki butimwaeaki mairoun te tautaeka. Ao n te tai aio ti na kanakoa te kaotinano iaon te motion are, iaon te kaoti are e butiaki te tautaeka aio bwa e na kakaea angan totokoan te anua ni kabanetai irouia mwaane n aron te nangkona, te katimwane ao te kouben. Point of order te Sum up. Speaker, sir. Kabwara au bure. Sum up, taiaoka. Kabwara au bure. Ti a nakon te sum up mairoun te tia tei man TUC. E nakoim te tia tei. Ao ko rarabwa Madam Speaker. I taku bwa a boni bane ni bunraki nanora ngaira kaain ara auti n tei n te bwakantaai aio, ao riki raora n aine are ti a bane n anga ara koaua ma ara iango ao ara boutoka ao n totokoa aron te kaoti aio. Ao a bane n rabwa nanomi bwa I a bane n tia n ongo ami iango ma ami katamaroa nako iai. Ao I taku bwa ai boni baireana inanon ara auti n tei aio, inanon ara kaotinano. Ao ko rarabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei mai Tarawa Teinainano, I a nang karau taeka n aki uringa n te sum up. Ao n te tai aio ti na kanakoa te kaotinano iaon te kaoti aio. N tabekana are kangai bwa e butiaki te tautaeka aio bwa e na kakaea angan totokoan te anua ni kabanetai irouia mwaane n aron te nangkona, te katimwane ao te kouben. Ake a nano n aei a kangai eng, ao ake aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Eng. Ake aki? Tiaki. Division. Ngaia, kiraka te division. Taiaoka. Honourable Arueka Kaintikuaba. Eng. Honourable Kairau Bauea Tune. Tiaki. Honourable Toromita Kokoria. Abstain. Honourable Tiantake Iokiri. Tiaki. Honourable Margaret Tabuaka. No. Honourable Rates Abe. Tiaki. Honourable Taterein Emta. Tiaki. Honourable Teateiti Ritang. Honourable Tekaboi Emta. Tiaki. Honourable Tetiria Toto Kobano. Tiaki. Honourable Teruia Matire. Tiaki. Honourable Veronica Terikaua. Eng. Honourable Tenangtake Dismas. Tiaki. Honourable Urita Rakunene. Eng. Honourable Kore Rose. Tiaki. Honourable Tebaka Tanre. Eng. Honourable Kanuaba Mweita. Tiaki. Honourable Tenanoia Berenato. Tiaki. Honourable Borere Tabwena Korere. Eng. Honourable Tatinia Tebakauareke Buraing. Tiaki. Honourable Taomarie Tetaburi. Tiaki. Honourable Tara Ubanaba. Tiaki. Honourable Kamakin Kaburoro. Eng. Honourable Niuea Kamoamoa. Tiaki. Honourable Mimitong Bobo. Honourable Ioteaba Mauata. No. Honourable Ariteta Maritoa. Eng. Honourable Meimei Ioane. Tiaki. Honourable Urita Rakinang. Tiaki. Honourable Berita Sire. Eng. Honourable Teburaieta Katokabe. Tiaki. Honourable Kinaua Katokabe. Honourable Bunang Ruben Theys. Eng. Honourable Abiteka Takau Bunaua. Eng. Honourable Karo Boiona. Honourable Rutesi Matanterawa. Tiaki. Honourable Marina Sim. Yes. Honourable Raieta Biketaaki. Tiaki. Honourable Temenai Tearoba. Eng. Honourable Taniman Kareke. Honourable Toreka Mika. Eng. Honourable Tokaniman Tam. Ao aio ngkanne mwin ami kaotinano taan tei. Honourable Kaintikuaba Aruea Kaintikuaba, eng. Honourable Kairao Ribauea Tune, no. Honourable Toromita Kokoria, abstain. Honourable Tiantaki Iokiri, no. Honourable Makureti Tabuaka, tiaki. Honourable Rateti Abe, tiaki. Honourable Taterein Emta, tiaki. Honourable Teateiti Ritang, tiaki. Honourable Tekaboi Emta, tiaki. Honourable Tetiria Toto Kobano, tiaki. Honourable Teruia Matire, tiaki. Honourable Veronica Terikaua, eng. Honourable Tenangitaki Ritimati, tiaki. Honourable Ureta Rakunene, eng. Honourable Kone Rose, tiaki. Honourable Tebaka Tanre, eng. Honourable Kanuaba Mweita, tiaki. Honourable Tenanoia Berenato, tiaki. Honourable Tabwena Korere, eng. Honourable Tatinia Tebakauareke Buraing, tiaki. Honourable Taomarie Tetaburi, tiaki. Honourable Tara Ubanaba, tiaki. Honourable Kamakin Kaburoro, eng. Honourable Nuea Kamoamoa, tiaki. Honourable Mimitong Boubou, eng. Honourable Iotena Mauata Moanibong, tiaki. Honourable Ariteta Mantoa, eng. Honourable Meme Ioane, tiaki. Honourable Urita Rakinang, tiaki. Honourable Bereta Tire, eng. Honourable Teburaieta Katokabe, tiaki. Honourable Bunang Ruben Theys, eng. Honourable Abiteka Takau Buraua, eng. Honourable Karo Boiona, tiaki. Honourable Ruteti Matanterawa, tiaki. Honourable Marina Sim, eng. Honourable Raieta Biketaaki, tiaki. Honourable Temenai Tearoba, eng. Honourable Taniman Kareke, tiaki. Honourable Toreka Mika, eng. Ke e kan kaeta taan tei ana, nanona, e bane n eti aio. Ake a boutoka te kaoti, 14, ao ake a totokoa te kaoti, 25. Are abstain, temanna. Ngaia n te tai aio taan tei, ao e totokoaki moa te kaoti. Ngkana kam tara ami tai, taan tei ao e a bo raoi aua. Ngaia are n te tai aio ti na motirawaia ao ti na okirikaki nakon te Auti n Tei n iteran raoi aua. Ti a motirawa moa te Auti n te tai aio. Kam rarabwa taan tei. Kiraanga, ti a nakon ara bwai are imwina. Te kaoti. Ngaia, ao ngkai a tia n onimakiia te kiraka ao ti a nakon ara kabanea ibukin ami rongorongo taan tei, ao aio bon ara kabanea naba ni kaoti ibukin te bong aio ke. Ao ti a nakon ara kaoti are nambwana 4.3, are e na tabekaki iroun te tia tei mai Kuria, Mrs Beretati Tiirae. E nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Ao I a kukurei n tabeka te kaoti ae koreaki iaon te order paper aio ae kangai taekana. Bwa e butiaki te tautaeka aio bwa e na tobwa te kanganga ae kitanakiia aine ma natiia irouia buia n akea maiuia te mwane. Madam Speaker, aio te kaoti are I nang kan tabekia nakon te auti ae maungatabu aio i aan bukina aikai. Ti a noria ngkai bwa e a rikirake te kanganga riki nakoira ngaira aine, naati, ake ti a kitanaki irouia buura, tamara, ao akea maiura ae ti a kona ni karekea mairouia. Kioina ngkai boni ngaiia ake a tararuai oin maiura ni kakarekea te mwane ibukin karekean kaitaraan ara kabanemwane. Ti kakoaua te tia babaire n aron te katoto ae N na taekinna n te tai aio ae kangai. Ti a noria ngkai bwa mwane ake a nako ni mwakuri i aban tinaniku a kona ni manga boni karekeia raoia ke buia aika bon raoia ni mwakuri i aban tinaniku. Ti a nora ikanne te kanganga bwa e a tiku te aine, e a tiku ma natina e uarereke ao akea maiuna ke akea ana mwane are e na kaokaki ibukin kaitaraan ana kabanemwane ibukin maiuna ma natina. Iai ana rabwata te tautaeka ae kateia are e tabe ma aia kanganga aine ke te rabwata ae te MWYSSA. Ti karabwa te tautaeka bwa e katea te rabwata aio bwa e kataia n totokoa te kanganga aio man norakina ao e bon teimatoa naba te kanganga aio n riki. Ngaira aine ake ti kitanaki irouia buura, e aki reke roon natira ao ngkana ti nakoia buura ake oin tamaia natira ao a taekina te taeka ae karautaeka bwa e aki moa tauraoi n reke irouia. Ti a manga kanakoaki nakon te rabwata aio ke ti a roko n te rabwata aio, e a manga mwaiti riki aekakin nako kawaina aika ti na karaoi. Are nanona bwa e tuai naba raoi n tobwaaki te kanganga aio. Ti kakoaua ngkai te tia babaire bwa iai ranga ni mwane aika e kabwaroi te tautaeka nakoia te botannaomata ni Kiribati n aron teuana te SFU, te mwane ni back pay, te mwane ibukiia aomata ake koraki ake a aki mwakuri, te mwane ni mwauku ibukiia ake a aikoa kona karekei maiuia ke boon kanaia bwa iai aia kanganga n rabwataia, te mwane ni kara. Ma te kantaninga ikai bwa ti noria bwa te mwane ni back pay ke te SFU e aki raoi kotokotea te kanganga aio n aron te katoto ae kangai bwa ngkana tao te aine are e kitanaki iroun buuna e aki mwakuri ao natina ae rangi n uarereke bwa a tuai ni kona n reke irouia te mwane aio bwa tao e a tibwa waakina ana primary are te karimoa ke are imwina e a tibwa tabe n iangoa. Kanga te aekaki anne te tia babaire. Ao ti noria ikanne bwa te mwane anne e aki tau nakoina. Tera riki ana kataratara iai te tautaeka? Ti na bubuti, ao N na bubuti riki bwa e na noraki riaina aio. Kioina ngkai aio te kanganga ngkai ae e riki iaon abara ae Kiribati. Ao n tai aio te Speaker, I a kukurei n tabeka te kaoti aio. Ko rabwa Madam Speaker. Ngaia, ao ti a ongora iroun te tautaeka kaekakin te kaoti aio, are e na tabekaki iroun te tia tei mai Onotoa, Mrs Taomarie Tetaburi. E nakoim te tia tei. Madam Speaker, te kiraka ao taan tabekina kanoan te program ae waakinaki ibukiia aine. Raunaine aika kam karineaki man abamwakoro aika kakaokoro. Bwanaan Onotoa i nanon te tanimaeao n taai aio ao ni bwanaan te maiu, ao kam na bane ni mauri. A na tabeka te, ke ana kaoti, ke ana motion te, are e a tia n tabekia n te bwakantaai aei ni kaineti ma aron bwa e butiaki te tautaeka aio bwa e na tobwa te kanganga ae a kitanakiia aine ma natiia irouia buia n akea maiuia te mwane. N ana norori te tautaeka ao e teimatoa n nora aio ao e butimwaeia ngkai ti kakoaua bwa kitanakiia aine ma natiia irouia buia ake a teimatoa ni kareke tianti. Ao te kanganga aio ae noraki bwa akea maiuia, tiaki anne ana kantaninga te tautaeka aio. Ma e teimatoa n reke aio bwa iai te tabo ni mwakuri are e a tia ni katauaki are e kamaiuraoan te aine ma natina, are e a tia n te tua n wene bwa ngaia ae na rarei. Ko na waekoa n ribooti aio ao ni karokoa bwa akea maiu natim ae e a tia n rereke iroun kaain abam are e karekemwane n te tai anne ke i nanon te tai aei. Ao e bauraoi te tautaeka ni butimwaea aio ngkai bon anne raoi oin maiun te aine ma natina ae aki kareke tianti. Ao n te namakin ae ti ataia ngkana ti rin nako ngaira aine i nanon te kanganga aio, ao ti na ataia bwa a bon anne te oi ni kanganga ae ti rotaki iai ao ti na kamaiuia natira ia. Ma e rabwa te tautaeka bwa e a tia ni katauraoa aio i aan te tua bwa kamaiuraoan te nati ma te tina e mwannanoia ao e tobwaia n ana tua are e a tia ni karaoia. Ao e tauraoi te botaki ni mwakuri are ngaia tabena aio bwa e na rarei, e na ataia bwa ko rin nako ngkoe te aine ma natim i nanon te kanganga anne. Speaker, bwanaan te tautaeka ni boutoka aron te kanganga aio ao ni kamatoa riki ao ni kaunga nakoim te aine i nanon te bwanaa ae tamaroa ae e a tia ni kaman mwannanoaki aio ao n noraki bwa tabeakinakim ae i nanoni bain te tautaeka e teimatoa n aki katinanikuko ma e karikiko bwa te aine ngkoe ae ko na mwengaraoi i nanoni mwengam ma natim bwa a na akea am kanganga bwa e na maiuraoi ao e na teimatoa n reke nakoim tibwangam man ana mwane kaain abam ke buum ke are e kareke tianti ao e aki koraure nako ma ngaia ao e reke te kanganga i marenam ma ngaia. Ao anne ngkanne te bwai ae karaoia te tautaeka ao e noria ao e mwannanoiko iai. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei, ao ngkai e a bon butimwaeaki te kaoti, I a kawenea nako ngkanne bwa te maroro iroumi taan tei n te tai aio. E nakoim te tia tei mai TUC, Mrs Temenai Tearoba. E nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Ao ti karabwa nanon te tautaeka n tobwa ao ni boutoka naba ana kaoti ke ana tabeka ara tia tei ae rine. Ao tao iai naba rongorongo ake I kona naba n taekini n te bwakantaai aio bwa e aonga naba ni boutoka naba aron boutokaan naba te tabeka n te bwakantaai aio te Speaker. Kanganga aika riki i marenaia taanga, riki irouia taanga are a maenako bwa tao te mwaane ke te aine are e nako ni mwakuri i aban tinaniku e kitana buuna ma natina. Ao iai i marenaia te babaire are ibukini maiuia natiia are a tia ni babarongaia. Ao te babaire ma te babaronga anne e a tia ni wene i mataia, ao ngke e a roko teuarei i aban tinaniku ke neierei te aine, ao e a mwaninga nako. E a mwaninga nako bwa are e a manga nora temanna, ao e a taku bwa ai raona arei ni kainnano, ao e a mwaninga are bon raona ni kainnano. Kangan te rongorongo ao bon koauana, e a oki teuarei ao e a iein ma are bon raona ni mwakuri. Ao neierei te buu are e a kua n tataningaia n tiku ma natina, e a kantaningaia e a tia n oki buuna mai tinaniku. E a kuba n rou ma ni mimi ngke e a nora kaain abana n nakonako i aon Tarawa. Ao akanne kanganga te tautaeka ae I kona naba n tabekin te bwakantaai aio bwa boutokaan naba ana tabeka au tia tei are e a tia n tabekia n te bwakantaai aio. Ao I karabwa nanon ara tautaeka ni boutokaia ao n noria bwa te kanganga iroura ngaira aine, riki ngaira aine are ti taonaki n te kainnano ma te rawawata are ti bane n namakinna ngkai boni ngaira aine. Ngke arona naba bwa boni ngaira bwa buura a nako naba n aekakina aio, ao karaoi naba aekakin waaki aikai te tia babaire, ao ti na nang rotaki iai, ao ti na bon rotaki ma natira, ao ti a kataia bwa tera ti na karaoia. Ngaia are au kaunganano ao au rarei, au boutoka naba nakon te kaoti aio te tia babaire, I boutokaia. Ao ko rabwa Madam Speaker. Nakon te tia tei mai PTC, Mrs Tara Ubanaba, e nakoim tia tei. Madam Speaker, ti a kakaitau n te motion aio are e tabekakirake n te bwakantaai aei. Ao ti kakoaua bwa te tautaeka e kaman tia ni karaoi ana kainibaire ibukin kaitaraan taian keiti ae aekakina aikai. Ao iai ana botaki teuana ae e a tia ni kateia te KWCSC service, are kanga aio are te aine e kona n nako ni maroro te aobiti aio, te maroro ae mano. Ao aio are naakai are a bon rekereke ma tera, buokakiia ataei ake iai aia kanganga n aia utu ma te tinariki ae concern. Ngaia are ti na kaunga te tautaeka bwa tao ibukin ana babaronga ibukiia taani mwananga nako tinaniku, ao iai te boraraoi are a kakaraoia taani mwakuri ake a mwamwananga are kanga e rin nako are ana nako ana ongotaeka ke ana kakaoniwaki, ana marurung ke. Ao ngkanne ti na butiia te tautaeka bwa tao e na riai naba ni karinaki are e na riai ni bon okioki maiun te aine bwa e aera arei, e aonga naba n aki maroa te aine ngkana e kitanaki. Ao e na kamatoaki te tua aio bwa ngkana e kitana te mwaane te buuna ma natina bwa e nako ni karekemwane, ao e na riai ni kamanoaki te aine bwa e na iai te mwane ae na riai ni bwabwaka nakoina ni karokoa e oki buuna n ra man ana tabo ni mwakuri. I taku ngai bwa aio e na aera arei, e na tobwa aron te kanganga ae e mwaneweaki n te bwakantaai aio. Ma a bon iai riki buokaia ae a kona n reitaki ma tera, te aobiti aio moa ibukin tera, kangangaia are a kona moa n ra, ni buoka aia kanganga n te moan tai. Ao tao aikai buokami, kam kona n, aia tareboon nambwa ae 7502210. Ao anne are ko kona naba n nakon te rain are 1899, ao a kona n reke buokami iai ngkami ake a bon rotaki n tera, te kanganga n te tai aei. Ma ti na butiia te tautaeka bwa e na manga baronga tera, ana kainibaire ke aia contract taani mwamwananga nako tinaniku bwa e na karinaki maiuia aine ma natiia bwa a aonga naba n are a bon tiku ao a aki baki ao a aki mwenga buaka bwa ai bon ai te mwane ae e a tia ni karaoaki ngke a mwananga bwa bon taanga ngaia ao iai natiia ma buia imwiia. Aikai tabeua te Speaker are I kona ni boutoka te kaoti aio. I boutoka aia kaoti te kaoti ae kakawaki aio. Ao aikanne taian kauring ibukin taian tareboon ma te aobiti are e a tia n tei ibukin buokaia aine. Ao ko rabwa Madam Speaker. Nakon te tia tei, e nakoim te tia tei mai TUC, Atanimen Kareke. Ko rabwa Madam Speaker. Ao te tai aio are I boutoka naba te kaoti aio. I a noran naba riaina bwa te tautaeka, I karabwa te tautaeka n aron ana kamwakuri ae karaoia aio. Are e taraia te koraki ake a aki bane aia tai, a bane, a aki reirei. Ao taraia te koraki ake a aki reke neia. Ngaia aio au karabwarabwa nakon te tautaeka. E karaoa ana kamwakuri aio nakoia naake a bon aki reke aia tabo ni mwakuri. Ma ngaira tera ae ti karaoia? Ti a manga bon karaoa kamwanangakira bwa rara arei ti a karaoia n ae ti aera arei, ti kamwanangaki raoi iai, ti a manga bon karaoia n te mwananga ae aki raoiroi. Ti tabo bwa kamwanangakira iroun te tautaeka aio. Ti karaoia bwa kanga ngke ti a roko n te tabo arei ao ti tabo bwa ti a mwaninga nako naba iai. Ma ara karabwarabwa nakon te tautaeka bwa iai ana tua ae e a tia ni karaoia. Ngke ko sign am contract, ao anne ana tua naba are i nanona. Ngkana ko reke n te kanganga, bon iai naba ana rana arei, ana tua nakon aei. Ngaia are I boutoka naba te kaoti aio. Ao e rabwa Madam Speaker. Tia tei mai Tabiteuea Meang, I anganiko te tai, Mrs Nukuea Kamoamoa, e nakoim tia tei. Ngaia, e rabwa Madam Speaker. Te bwanaa moa ni kamauri nakon kaain te auti aei ni kabane, te bwakantaai aei, kam na bane ni mauri. E rabwa, are e butimwaeaki te kaoti aei. Ao ngkanne n otau ae memere, bwa e na reke naba nakou ngai te aine are kanga I a manga tei n aia itera mwaane are ngkana e bon aki rau arou nakon te mwaane bwa I bakataea tao korakorana ke tao e bon nako mairou te kanganga bwa I bon. Ao e na reke naba te mwane anne nakou, te buoka anne nakou ke ngai irou kanga ti ibukin riki tao matiu. Tao e na kona ma n aron ae ngai te aine ngkana I a manga bon, e a manga aki nakoraoi au waaki nakon te mwaane. Ngaia are ti aera, ti a iranaki i aan te tua ke, ma ngkana e a manga bon, e aki riai ae ti karaoia ngaia te aine nakon kaain abau, ao e aki tanai kaain abau bwa e a bon kainnanonanona irou. E kona naba n iranaki te aekaki ni keiti ae aekakina aei. Kanga, nakoim te tia tei mai PTC, Mrs Taterei Nemta. Nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ao bon te bwanaa moa ni kamauri nakoim Madam Speaker, te kiraka, ao kaain am aobiti, n ikotaki ma ara iruwa ake a roko are ngaia are a mwanena te karikirake aei. Ao ai raou aine ni kabane aika kam a mwananga man ami abamwakoro aika kakaokoro. N ikotaki ma bwanaau ni kamauri nakon au abamwakoro ae Betio, n ikotaki ma au kiraka, au meia, ao ai au kauntira ni kabane mai aon Betio. Kam na bane ni mauri. Ao e koaua te Speaker ni kaineti ma ana kaoti te tia tei temanna ibukiia aine ake a kitanaki irouia buia ao n akea te mwane are a kona ni kaokaki ibukin maiuia. Ao I boutoka te kaoti aio ibukina aikai. Teuana, taben te mwaane kamaiuaia buuna ma natina ngkai bon ngaia atun te mwenga. Ngaia anne are I a boutoka te kaoti aio te Madam Speaker, ao ko rabwa Madam Speaker. Aia. Tarakina taan tei, I bon akea ae kan maroro riki iaon te kaoti aio. Ngaia are n te tai aio ao N na kanakoa nakon te are e tabeka te kaoti ibukin ana sum up. Te tia tei mai Kuria, Mrs Bereta Tiira, e nakoim tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ao imwain ae N na kanakoa au sum up, I a bon rimoa n tabeka te bwanaa ni kamauri nakoia kaain au abamwakoro aika tangiraki irou kaain Kuria. Ao I bon nakoira ngaira ni kabane ake ti a roko man ara abamwakoro aika kakaokoro. Kam na bane ni mauri. I a rimoa n anga te bwanaa ni karabwarabwa ao ni kakaitau nakon ara tautaeka ao nakoia naake a tia n anga bwanaaia ni boutoka te kaoti aio. I ataia bwa a boutokaia i aan riaina naba ae a noria n te tai aio. Ao n te tai aio I a kukurei n uotaraki riki te kaoti aio nakon te auti aio. Ko rabwa Madam Speaker. Ngaia ngkai e a bon tia ana sum up te tia tei aio. Ao ti na kanakoa ara kaotinano iaon te kaoti aei ke, bwa te kaoti ae kangai bwa e butiaki te tautaeka aio bwa e na tobwa te kanganga ae kitanakiia aine ma natiia irouia buia n akea maiuia te mwane. Ake a nano iai a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Eng. Ake a aki? E nakoia ake a nano iai. Ti a nakon ara kaoti are imwina are e na tabekaki iroun te kaoti ibukin te bwara. Madam Speaker, bwa te mwaneaba aei e nang motirawa moa ngkai. Ko rabwa Madam Speaker. Ngaia, ngkai e a bon tabekaki te kaoti ibukin te bwara, I a kawenea te bwanaa ni kakaitau nakoimi taan tei ake kam a bane n tia n roko n te tai aio. E a roko n tokina kanoan ara mwaneaba n te tai aio, ma ti na manga kaitiboaki nakon te ingabong te aoa 10. Kam rabwa ao ti a motirawa moa ngkai.